kan run in te ka ngai. Kir ṭhan ning ti ah kan ram kan miphun cu ralhrang pennak saltan lai ka phang. Leikil i um Chin miphun hawi dawt. Pathian le nanmah ṭanpi lo cu kan ral teinak ca hmaisuang lai ralkap kanmah te lawng sun kan si kho lo kan bawm rih u mu. Runlum sa te ei le i khan tang puan lum le ting tling cung merem lio caan kha ka ngai tuk. Kan ram federal democracy hmuh hlan kan biakam cu let awk ṭha fawn lo. Hriamtlai nan fale te Lai ralkap lawng rinh hna. Kan dihlak lungrual nak lawng in kan tei lai. Seinho zang ṭhawngnak zanghlei cawitu dingah kan ram nih nangmah thengte an herh. Leikil i um Chin miphun hawi dawt. Pathian le nanmah ṭanpi lo cu kan ral teinak ca hmaisuang lai ralkap kanmah te lawng cu kan si kho lo kan bawm rih u mu. Kan kut kan ke an bul cuahmah cang. Pakhat hnu pakhat an kan liam tak. Lai pasal ṭha hna kan biar tuk le caan ah cu cang lo maw? Kan ram nih nangmah thengte an herh. Teinak thantar phun tiang ṭuan ṭi sih. Siselaw ka hin tuzan zong Rungtlang au thawng in kan i don ṭhan hna. Rungtlang au thawng hi tu hi a zan nganak kan vun pe a si. Friday zan in Mission David thawk a si i atu hi nihnih ni zan zan nganak tiang kan vun pe a si. Hi chungah ka hin a rak kan zohtu mipi vialte nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Share a kan bawmtu hmun tak ngaihchia chawva in siseh hmun zakip ka zakip in a rak kan bawmtu vialte nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Tuzan zong a thar in bia kan i ruah ṭhan hna lai. Kan mission David kong he pehtlai in tuzan ah a hlei in kan ralbawi CDF Hakha i ngan bikmi kan Salai Jason Chief of Staff zong a kan ṭhutpi i cu lawng si loin ka hin Laimi nih kan bochan ngaimi Pu Zo Tum Hmung zong a kan ṭhutpi. Tuzan kan biaruah ding hi a ngaih nuam ngaingai lai. Zeiruang kan ti si ahcun Pu Zo Tum Hmung hi a thei ngaimi nan si Laimi tampi nih nan theih i Kawl miphun zong nih an theih i Kawl media news pawl zong nih tampi an theihmi si. International politic kong in siah kanmah US ram i politic kong siah kanmah Burma ram atu lio dohthlennak kong i a cangmi kong he pehtlai in cozah le mipi karlak tampi a kan link piaktu connection a kan tuah piaktu kan pa pakhat a si. A cungah tampi lunglawmhnak kan ngei. Cu kong zong cu tuzan ah zeimawzat kan i ruah pah lai. Trump nih zeitindah tulio kan dohthlennak a hmuh? Cu lawng si rih loin a pahnihnak ah nai ah The House nih an ceihmi KK Phak kong he pehtlai in zei bantuk thil dah cang kho ti bantuk zong kan i ceih lai. Cu lawng si loin Min Aung Hlaing nih election a tuah cang. Hi kong he pehtlai in naingai party pawl zeitin an um lai? Siloah Aung San Suu Kyi thongtla pawl hi zeitin dah tuah hna lai? Ti bantuk kong hranghrang zong international politic, Burma ram chung politic kong zong he national politic kong zeimawzat a kan chimh lai. Cu lawng hmanh si lo theih a nuam ngai dingmi cu tuzan hi Salai Jason nih a kan chimh dingmi bia si. Cucu zei na si kan ti si ahcun bia vakvai tam ngai tein an theih. Kanmah zong nih chim awk kan i harh ngaimi a si. Supporter lei kan dirhmun a si tikah kan biachim dingmi hi limitation limit a neimi a um. Zei ruangah raltuk kong kan nih nih chimnak nawl kan nei lo. Tuzan ah zei ruangah dah hihi thawk a si timi kong kha a kan chimh lai. Phu zeizat dah an i sawm timi kong zong a kan chimh lai. Cu si caah khan a rak kan zohtu vialte share vun kan tuahpiak u. Cun comment zong rak ṭial cio u. Nan hmuh nan theih ning vialte kha in comment rak ṭial u law cuti te cun hmunkhat ah bia kan i ruah hna lai. Cu lawng hmanh si loin a donghnak te ah ka hin kannih kan ṭhut hnawhchan nan zapi nan theihmi si nunnak an pek an ngaihchia an zeizong vialte kaltak in ram le miphun caan i pe cang. Nang le kei zei in dah kan support khawh ve hna lai? Zei in dah kan i zuam ve lai ti kha ka han tuzan zong ah kan i sawm ṭhan hna. Ngaihchia chawva, thlacamnak, ruahnak thinlung he kan zapi tein kan bawmh cio hna, kan bawmh khawh cio nak hnga ding zong kha tuzan ah kan i sawm ṭhan hna. Kha cu ti si ahcun nan vun i share pah chom lai i cucu karah khan tuzan i update tam ngai te kan nei cang. Kawi Tluang nih update a rak ka bawmh lai. Cucun vai ah ka hin kan pusiang kan chat vai ah sorry kan Rungtlang Au Thawng i kan chairman North America i kan chairman zong a kan ṭhutpi. I amah zong nih zeimawzat bia kan ruah lai. Cuti te cun tuzan hi kan kal hna lai. I dang team vialte a ra laimi zarhpi tiang kan au ṭi hna lai. Kan mission hi zeitindah kal lai kan thei rih lo. Reaction zeitindah um lai zong kan thei rih lo. Hi kong vialte ready kan um hau. Kan ralkap hna kan dirh hna hau. Khakha vialte kha atu tein a ra laimi zarh chung tiang hi Rungtlang au thawng kan au lai timi te zong kha kan team vialte nan sin siah a kan zohtu hnga vialte nan sin zongah vun chim tak kan duhmi si. Kha cu ti sia cun kan vun thawk lai i ka hin vai ah keimah lei in khan biahalnak tlawmpal te ka hin vun thawk tak hmasat in kan pu Zo Tum Hmung sin la khan vun thawk tau selaw tlawmte view nan vun that deuh in kan si zong kha caan kar lakah ka vun tenh pah te ka vun tenh pah te lai i a biapi ngaimi cu nizan ti ni ah Trump nih Burma ram cu a him cang timi kong a chimmi kha si. Cucu TPS he pehtlai khan a si. Cu kong he pehtlai in Trump nih a hmuhnak a him cang nan ram ah tiah a timi kong he pehtlai khan mi tampi a kan lauter ngai. I keimah pumpak lila zong kha ka khuaruahhar pah zeitin dah thil kha si khawh timi kha mu. Cu si caah mah kong he pehtlai khan zeidah a chim duh setset mi a si. Trump nih hin i kan ram sining hi vawleipi theih bak a si i a chim duh taktak mi hi zeidah si timi te khan ka hin Pu Zo Tum Hmung sin khan kan biaruahnak vun thawk usalaw nangmah caan ka vun in pek colh ko. Na aw na vun i phih. Tuzaan ah atu bantukin Rungtlang authawng ah nan ka sawm caah tampi kaa lawm. Pu Thawng, na ka leh, na ka halmi kan leh hlan ah khan ka siherhmi maw ka chim hmasa lai maw? Siseh, peh ko. Na ka halmi maw kan leh hmasa lai? Nangmah ṭha na ti ning in law ka halmi te tu kha vun ka tenh piak chih ve te law. Aw siseh, vei siseh law, na ka halmi tu kha kan leh hmasa ko lai i a hnu tu ah khan ka siaherhmi ka chim te lai mu. Siseh, siseh. Naite ah khan TPS timi cu Temporary Protected Status an ti. Chikkhat te temporary cu chikkhat te i US ah khan um chungnak nawl kha 2021 hnu ah khan Biden nih khan Kawlram kha a pek. Mah khakha Kawlram kha a him lo, a ṭhat lo caah thla 18 chung nan um kho ti kha si. Mah khakha naite i November thla ni 25 ni khan a dong. Mah khakha President Trump i a kuttang a simi DHS, Department of Homeland Security, Kanmah Malaysia lei a rami tampi nih kan theihmi cu Lawaka a ngan bikmi pa nih khan a ngan bikmi nu nih khan khata khan Kawlram i TPS kha a peh lo i a donghter. Mah a donghter tikah khan khi justification zei ruangah timi ah khan thimnak zong a tuah cang lai i Kawlram hi ṭhat lei a panh cang tiah khan a ti. Kha i DHS i Wenji nih khan Christy Noem nih khan a ti. Mah kha kha a palh cikcek. Zeicahtiah cun ramleng Kawlram cu ramleng kong a si. Foreign kong a si i mai a tlaitu hi atu i Secretary of State Nanganche Wenji Rubio a si. Mah khakha Rubio nih khan Nanganche Wenji nih khan a Kawlram hi a ṭha lo, a ṭha lo, a ṭha cang ti khakha anmah State Department US ahcun State Department kan ti i um, amah nih khan a ti dingmi bia kha a si. Cucaah cun kannih nih kan ti vemi cu kan min hi atu hi research Burma Research Institute kan ti bantukin research timi cu biatak te ca kan ṭial i kan dawt hla i policy kha mah kha kha a hihi cu Christy Noem nih a tuahmi hi cu a palh. Zeicahtiah uh, US hi Trump hi a foreign policy pi he hi aa kalh. Cucaah cun remh ṭhan seh tiah kan ti ca kan ṭial. Cu kan caṭialmi cu kan website zong i ca kan ṭialmi cu atu i Nangachi Wunji Secretary of State Rubio sin zong kan kuat. Cun atu ah naite zong ah Hluttaw ah khan biachimnak kan ngei kha zong ah khan anmah Republican a si siseh Democrat a si ah kha kha kan theihter hna. Cucaah cun via atu tiang ah hin nizan ti ni ah ka thimnak kha atu a cang i kha thimnak atu a tikah khan kan zohmi cu Hluttaw Parliament kan ti hi ka cu Congress kan ti. Congress nih atu ah hin Congress ah pahnih an um, House an um i Senate an um. Senate ah hin Republican nih an hruai hna. House zong ah Republican ṭhiamṭhiam nih an hruai hna. Atu lio hi US ah hin President lawnglawng hi Republican an si lo cu. House zong siseh, Senate zong siseh Republican nih an tlaih dih an tei. Anmah i House siseh, Senate i Foreign Relations Committee nih cun atu thimnak hi a dik lomi, a hman lomi kan condemn ti an ti. Cucu House i Republican chairman Senate i ka, ka ton hna. Tu, tu ka chim i kha statement bak an chuahmi si zapi theih in cucu an timi si. Atu tiang ah hin Nanganche Wunji State Department nih cun ka khan hmanh holh lo a chim lo. I mah kha kha si atu i a chim kan timi kha Homeland Security i Wunji nih a chimmi kha si mah kha kha a chimmi kha aa palh si fact kha aa palh aa palh bak remh ṭhan law tiah kan ti. Mah ahcun kan um. Cucaah cun thawngpang ṭha ngaingai cu atu i House asiah Senate asiah Congress bak Parliament bak nih cun atu i thimnak hi lih le hrawhrawl lih le hrawhrawl ti ko seh mu bia hi fiang deuh ko seh a zozah daw lo ngai nain a hman lomi a dik lomi a si. Cucaah cun hihi cu kan condemn kan hlonh a chuak hnga dingmi a phi result zong hi kan pom ding si lo ti kha kha atu Congress an dirpimi cu a si. I cucaah cun TPS kong belte ahcun biachannak a tuah cang caah khan a let kho ṭhan te hnga dik maw? Kanmah zong hi kum thar ahcun White House amah President Trump a zung zong ahcun mi ton ding kan i tim hna i amah belte atu thimnak kong belte ah hin cun atu hi an theih taktakmi si ko. An thei tukmi si ko. A phi chuak zong hi an pom lai hi kan zum lo. Mah vial cu si ko seh, Pu Tluang. Sorry, Pu Tluang de kan au sual, sorry, Pu Thong. Seh, tha tha. Na se hel cu vun pe lo ko. Ah, vea CS kha chim sa sa lo tha deuh lo maw CS a chim hnu ah. Eh eh se. Oh oh, mah a thu ko he. Okay. Cuti sia cun kan i lawm. mah zong kha vai rak i note te law follow up question hna nan ngaih sual ahcun keimah min kha tu kha ma cu cu zeitluk khan in dah a rep lai ma rep lo ti hna zong cu vun hal te ding khi ka duh pa i hnu ah kan vun i chiah lai. I tuzan hi update ding tete nan vun kan kuat cio mi kan personal zong ah khan kan hmuh i kan ngunkeng nih a vun kan kuat chom lengmang ve tu hi kan ngunkeng hi vai ah a rian tuan a rian hrang ngai na ten ba vai ah ba lo ten tu hi zan kan thut fatin te hi update a kan pek peng i cucu te cu ka hin koi tluang nih khan amah le caan zawn te khan update a vun in pek te ko hna lai timi te kha vun chim ta ka duh. Kha cu ti sia cun ka hin a rak zohmi zong nan um vai ah a rak zohmi zong nan tam chuah nan tam thluahmah vun kan share piak rih u law a karlak tete ah ka hin vai ah zel zong kha vun rawk pat cio timi te zong kha vun chim ta ka duh. Cu ti sia cun ka hin Jason kha kan vun sawm ko lai i i a biapi ngaimi cu ka hin na vun theih bantukin nai operation kong he pehtlai in a chung taktak pawngkam ralkap pawl he nan rianṭuannak CNFA telin cun kan pawngkam ummi CDF pawl vialte telin khakha kannih nih hika lei kan theih khawhmi si lo zeitin dah rian nan ṭuan hi hna hi hi ka dangdang Chinland Council hna an theihter lo ti bantuk cun CNFA hna an theihter lo ti bantuk tete kha online i ca kan kuami zong an um cun upa deuh lungfim deuh kan timi hna zong nih khan ca an ṭialmi um tikah kanmah zong kha ah hi cu si awk si ṭung lo ti bantuk tete khan kan thinlung zong um sinain biachim kha kan i harh cio i cu si caah khan ka hin mah te zong kha zeitin dah thil umtu ning si timi tete zong kha vun kan hrinhfiah ṭhan law timi te kha ka hin vun chim chih record bantuk ten vun tuah chih mi kha ka duh mi si. Cucu selaw nangmah tu si herh bia a herh na timi kha nangmah caan vun in pe ning law tu cu nangmah caan si lai. Siseh Pu Thawng, lunglawmhnak tampi ka ngei. I December ni 26 i kan cawlcanghnak ruangah atu hi vawlei kil li a hninh i bia ṭha zong kan tong, mi cun bia ṭhalo zong kan tong. Mah ca cun atu hi caan nan vun ka pek khawh ve ahcun ti kha keimah nih ka request mi si. A ruang cu khi thil hi tampi nih fian huaha loin khan kan holh kha tam tuk cio i minung kan si bantukin ai hi a puang tawn ve. Cucaah cun biadenh ka duhmi pakhat cu zeidah si ti si ahcun biachim hi kan thiam lai lo. Kannih cu politic politician kan si lo. Khi na ngai i a tuahmi ramkhel khi bia lei in a chimmi kan si lo i nunnak pakhat te thap in hriam aa put i ral a domi kan si. Mah tikah biachim hi a kan ngaitu a kan zohtu nan dihlak caah biachim hi aa dawh hoih zong in chim kan thiam lo mi zong um te lai. Cucu kan sining taktak te a si ti kha vun chim ka duhmi a si i CNA, CNF kan pa le kan pu le hi nan sawm hna lo ti kha a tampi a tlangpi in nan kan complain mi si. I cunin Chinland Council theih loin amah nawl in ral a tumi phu CDF phu hi zei bantuk phu dah nan si? Hei ti hrawnghrang le kum 30 leng kum 40 dengmang hriam a tlai cangmi minung hmanh zei i a rel lomi ti hrawnghrang le cunin kan pa pakhat i ṭialmi hna khan cun USP hmanh nih a tei hnga dingmi ral a tuk ah a hawile aa sawm hmasat hna i hei ti hrawnghrang kha kan ṭial cio i khi rel ah khan lung a fak ngai. Lungthin zong a nuam lo ngai. A ruang cu hika hmun ah kan tuah tik ahhin min than duh ruah le min langh duh ruah hin hohmanh nih ral an tu le lo. Vawlei cungah ral tumi hi mi thah a hmangmi hi zei bantuk dah an um ti si nan theih bantuk in cesa pawl cu an um. Tangka ruah ah ral a tumi. Tangka an hmuhnak ding si cun ral an tumi zong an that ko. Cu bantuk minung cu an um natein lar duh ruang ah dothlennak tuahmi minung pakhat hmanh kan um lo ti kha a kan zohtu zong nih rak kan hngal u ti kha ka duhmi si. Macun in CNA, CNF in nan sawm hna lo maw ti kha nan chim lengmang i kan president zong nih ṭha tein fiang tein a chim cang. I tuzan zong a nolh ṭhan ka duhmi cu CNA CNF hi ṭha tein kan chimh hna. Cun a sawm zong kan sawm fawn hna. I zeitin in dah kan sawm hna, zeitin dah kan va chimh hna ti tiang kha cu kan chim dih, detail in kan chim dih khan cun sau tuk lai i a pakhatnak ah kan dihlak nih thei si ti ka duhmi cu tuhin vawlei killi ummi vialte nih ngaih dih te ngaih dih zong si lai. Tu ah kan zohmi leng zong hin a hnu ah nan zoh ṭhan te lai i hihi ka bia hi mi tampi sin zongah thei mi tampi sin zongah phan seh ti ka duh. Sawm lo rumro le khi bochan lo rumro kha an kan nan kan ti tuk i cucaah cun ṭha tein tuzan chim kan duhmi hna cu CNA CNF kan pa le kan pu le hi ṭha tein kan ton hna kan chimh hna. Cucaah cun an rat khawh lonak a ruang le an rak rat ve lonak a ruang kha kannih nih kan hngal ve dih lo. A ruang tampi um lai. Cucu anmah nih a herh si le an hei chim ve te lai i cucaah cu kannih lei dirhmun in cun kan chimh hna kan sawm hna timi te kha langhter ka duh. Cunin Chinland Council chungah a um i Chinland Council hmenh theihter loin le Chinland Council nawl nawl loin ral a tumi CDF phu hi zei bantuk in dah nan dirhmun si ti kha nan nan comment le nan vai nan tial ciomi kha si. Chinland Council phunghram ah hin Chinland Council theihpinak loin ral an tu kho lo timi zong cu um ve hlei lo. I kan duh ahcun kan tuk ko lai. Cunin pakhat te nan dihlak sin ah theihter kan duh rihmi hna cu kannih CDF Hakha nih hin kum nga chungah urban operation kan timi major operation pawl si zongah minor operation si zongah urban operation hi vui za le vui 80 leng kan tuah cang kum nga chungah. Nunnak tampi nih kan pek. Sianginn khamnak ruang zongah bom kan puah i nunnak kan pek. A dangdang kahdohnak zongah nunnak kan pek. Sihmanhsehlaw cu cu urban operation mecia kan tuah zeitik hmanh ah a mi zeihmanh nih nan, nan complain lo. Vunci zung kan timi inn senpi kan kah. Hohmanh nih nan buai lo. Seipiu yi kan va kah kan ting a mi zeihmanh nan buai lo. Ye sakhan kan kah thong thongtla kan chuah hna. Kan kah ruang ah mi zeihmanh nan buai lo. Nunnak pakhat kan pekmi lungfah tu in a bu a zaimi tete cu nan um. Sihmanhsehlaw an kah ding si lo ti bantuk le CC an sawm hna lo le CC an chim ta lo CNA CNO an sawm hna lo ti mi zeihmanh in an chim lo. Atu ah major operation kan theih bantuk in kah lo awk ṭhalo kah kah lo awk ṭhalo kan si ti lo kan nih nih CDF Hakha kan dirhmun ah a ruang cu kan hmunram ah yoi puai in kan tuah hnawh. Cucu yoi puai cu mi zeihmanh in an duh cio mi si lo. Atu ah USDP result vialte chuak dih cang. Nan theih dih mi kha si. Cucu kap lo awk ṭhalo kan si dirhmun na cun dakaw. Phukip kan sawm hna. Atu kan kah zongah kanmah CDF Hakha lawng kan si lo. Phu, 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 phu thum kan si. An kan telpi. Phu dang nih a kan telpi kho lomi zong an um. Natein hriam in a kan thazaang a kan bawm na, tangka chawva a kan bawm na, kuanzen thazaang a kan bawm na. Cucu dirhmun cu nihin ni ah kan phan. Cu ahcun Rungtlang hi palen in kan kah a si ahcun timh ciammam tein minung thong thong nga nih kap usih law ti kha kan ruah tikah zeitihmanh a si thiammi si lo. Lakhruak pin an i timh lo karah surprise attack hi tuah usih law cucu kan ral bik a lam pakhatnak bik si. A lam zong a um bikmi si tiah kan ti. Cucu kan ruah dih cikcek hnu ahcun kan va sawm hna. Khah, ral sining hi tin si. Kaih ma cu zat a um. Inn le lo ma cu zat a um. Hika hin anih ralbawi um i anih hika hin a um. Hika hin kan luh ahcun a him, hika hin kan chuah ahcun a him. Hika hi mai a si. Detail tin ṭha tein information kan i lak kan i lak kan za cang kan ting kan sawm hna. Kha cucu kan dirhmun si nihin ni kan dirhmun cu hi si hi kan kah hau. Ṭha tein kan chimhmi hna si. Rungtlang surprise attack kan tuah kan ti. Mi cheukhat surprise kan in tuah chih hna i tuhin an buai ciar cuar ciammam i Ziazai mah hlan kan kah mi vialte nan kan complain lo atu lawng nan kan complain. Atu kan kahmi pakhat hmanh palhnak um lo. A ruang cu kan dirhmun si ve. Ma cucu nan dihlak nih vun kan theihpi u ti kha vun sawm, vun chim ka vun duhmi si. I comment tete zong in biahal nan duhmi paoh rak ṭial u. Bia rak kan hal u. Kan in leh khawh tawk hna kan in leh lai. Kan in leh khawh hna lomi zong um zong um kho men. Zalong tein bia kan i ruah lai i kan bia kan i fianh hna lai. Tite kha ka hmun ah vun sawm chap ka vun duhmi hna si. A dang tu cu vial cu si rih sehlaw a dang chim herhmi le vai um sile biahalnak tete zong um sile kan vun i let ṭhan lai. A sau tuk biachim hi a ngaih har tawn ko. Kha ka lawm. Siseh, kan i lawm taktak si. Tuzaan na biachimmi nih hin Laimi thinlung put tampi khua hmuhter lai ti ka zumh. A kan zohtu vialte zong nih CDF Hakha dirhmun te a chim timi kha mipi nih rak kan theihpiak u. CDF Hakha nih aho bu va dohnak ding caah ral kan tu bal lo. Aho peng le tlang, aho hriamtlai bu va dohkalhnak ding caah zeitik hmanh ah ral a tu lai lo. Khakhatte kha tuzaan ah a fianh duh bikmi kha nan zapi nan theihmi si. Chinland Council policy zeitik hmanh ah ke na tuah lai lo. Kan president zong nih kan chimh, kan GS zong nih kan chimh. CDF Hakha nih kan Chin rampi funtomnak hi kan i hmaithlak bikmi si tiah chim cang kan GS zong nih. Cucaah cun mipi comment tete a ṭialmi hi kan lung a fiang lo ngai cio. Kan mipi tampi zong lungfiang lo nan um. Upa lungfim nih kan ṭial tikah lungfian a har khun. Zeidah kan duhmi si? Kan miphunpi dohthlennak ah kan kal cuahmah lio ah zeidah kan duhmi si? A fiangmi question na si maw kha si lo le a fiangmi answer nak si maw lo? Atu lio kan sining ah ruah dih a hau. Sihmanhsehlaw tuzaan ah aho bu le aho hriamtlai bu le peng le tlang le khual ram dohnak ding caah tuzaan ah kan si nih a chim lo timi te kha vun kan pompiak u timi te vun chim nolh ta ka duh. Kha sisehlaw tuzaan i a chimmi chung te ah khan a tling ngai rua te ka ruah. Kan chim chung zong in question nan ngaih sual si le follow up question kan vun tuah ṭhan te lai. Cuti si ahcun kan pu zo caan kan vun pe lai. Cu dih khan kan si a tlai a herh ning khan kan vun i mel ṭhan te lai. Pu zo nang caan si selaw. Uh, Pu Thawng, December thla ni 26 Rungtlang operation ah nunnak a pemi um, ka upat hna, ka ṭihzah hna timi kha chim hmasa ka duh. Tuzan zong ah CS hika ah nungui kan hmuh i kan i upat, kan in ṭihzah ti kha chim hmasa ka duh. CS vei Zophei i a ra vemi nunnak a pekmi Bawino Salai Biak Ṭha Cem kha na theih lai ka zum. Khakha ka tupa a si. E, Pu Siang zong hi kan chim bal lo. Kha nizan ti ni ah khan Zophei Community of North America nih khan thlacamnak an tuah i mah lio ah cun an president Mong Sing tu ka chimh. Ka tupa ka ti te kan i naih te. Te Bawino Salai Biak Ṭha Cem i a pa hi a pa le ka nu hi unau unau ka ti te chuahṭi bak mu phun le hram lei unau ka si lo chuahṭi bak kan si kha ka khi Bawino khi ka tupa bak a si. I kan nu nih a pa hi na chon lo a ka ti lama a um ri ko seh a ngeichia tuk hi ka ti. Salai Biak Ṭha Cem i a lungput hi chim ka duh. Kum thong hnih le kum 20 le kum khat ah Myo Aung Hlaing nih hramhram in nawl a vun lak tikah khan a u le US ah an um, Australia an um. Nana Malaysia rak ra ve. US asiloah Australia kan i auh lai an ti. US cu a har deuh kho men asinain Australia cu u le nau auh khi zeihmanh thil har si lo. Asinain Bawino Salai Biak Ṭha Cem nih Nana nih hitihin u le a leh hna. Ah, kei cu ka ra lai lo. Malaysia ka kal lai lo. US zong ka kal lai lo. Australia zong ka kal lai lo. Kei cu kan miphun le kan ram caah ka nunnak ka thap lai a ti. Cucu cu CDF Hakha i nan lung nan lungput nan i tlaihmi nan tlaihtleng a si. Ka miphun le ka ram caah ka nunnak ka thap lai tiah a ti i a nunnak a thap taktak ko Rungtlang ah. President nih bia a chim i CDF Hakha President nih bia a chim i ṭha te ka ngaih i a lungput kha Salai Biak Ṭha Cem lungput kha si ve ko. Nizan ah General, GS General Secretary nih a bia chim kha ka ngai ka ngai ṭhan nihin ah aa khat cik an lungput kha. Zeidah an chim ri ti si ahcun nan sia herh hlah seh. President nih a chimmi kha mu William Trump nih a thi ciami hna nan sia herh hlah seh. Nan lo hmaban hi kan pehzulh lai a ti cu. Khakha si. Hakha CDF a kan hruaitu hna a hnu zultu bokhat a si boino cu. Kum 20 le kum nga man tling ri lo khapa khi an lungput cu khakha miphun le ram caah ka nunnak ka pek lai ti kha si. President CDF president hi pumpak cu kan i hmu bal lo. Sinain ka theihmi si ka hngalhmi si. US ah minthang taktak anmah America hmanh nih minung zong nih an kai khawh lonak mi tampi kai in duhnak Princeton bak ah sianginn a ka rak kai i masters a dih i kir ko a kir bak ko. Kannih kan kir lo pi. Kei zong hika sianginn kai ka ra. Masters ka kai ve ka kir lo. President hi a soisel ngam ding hi ka si hrimhrim lo. Anih cu a kir. A kir lawng hmanh si loin nihin ni ah a nunnak a pek i zeitik zeitik tiang dah a va si te lai cu Pathian kut a um. Cucu chim ka duh. Cun mission hi min pek cio a si. Nan mission hi nan min a ṭha tuk. Mission David tiah nan ti. A ṭha tuk hringhran. Kha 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 nan i tlaihtleng kha kannih cu Khrihfa kan si i Pathian a zummi kan si. David min nan i tlaihmi kha nihin ni ah nan tei lo zong hmanh ah thaizing ahcun kha David ti khan teinak lam kha an pek te hna lai ti kha ka zumh. Kha cu vial cu siselaw cun ka hmuh ning a caan a si maw? CDF Hakha nih Rungtlang an tuk hi a caan a si maw? Timi kha atu lio i mi thinlung ah nu le ngakchia tiang ummi kha si kaw. Zeicahtiah Hakha cu kan khualipi si tikah ho paohpaoh kan khualipi si. Rungtlang le bang cu min ngei tu kannih kan chan ah cu Rungtlang kai cu kan duh ngai cu mu. Ke zong ka rak kai cu. I CDF Hakha nih Rungtlang Khalai ah 266 an tuk tikah a caan a si maw ti kha cuanh ning pahnih um tiah ka ruah. Pakhat cu hriam tlai lei mit in cuanh a hau. Military perspective cuan a hau i a pakhatnak cu political perspective kan ti. Ramkhel in nang issue dong cuanh ning hnih um tiah ka ruah. President nih ṭha te tungta chet analyze a tuah i politics he ralkap ve he meithal he a tuah i a khat tluk e ah Princeton i chuak ciammam a si ka ti. I kei tu cu military lei raltuknak lei i mit in cuanh kha kei cu ka thazaang um lo. Cucaah cun politics lei in ka cuanh. Politics mit in ka cuanh tikah Rungtlang nan tuk hi a dik bak. Politics in ka cuanh tikah a caan zong a si. I khakha kha keimah ka hmuh ning bak a si. Zei ruangah ti ahcun atu kanmah zong Washington DC ah he tiah NUG dangdang cio zong nih atu i Min Aung Hlaing nih thimnak a tuahmi ti hi a hman lomi, a dik lomi thimnak a tuahmi ti kha doh kan duh cio. Cutikah Kha i thimnak kha ni 28 a si i ni 26 ah cun Hakha CDF nih cathanh nan chuah lengmang. Thimnak i tel hlah u, daite um a chuak hlah u nan ti i kha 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 a caan bak a si. Nan tuah ding hrim a si ti kha kha kei cu politics ramkhel mit in Washington DC in ka cuanh ning a si. Cu lawng hmanh si lo, CDF Hakha kan khualipi Rungtlang thu sisik nan tuk tikah kan hmai nan kan hngalter ngaingai. He Mirang holh chim ko sih, I am proud, we are proud of you. Kan hmai nan kan hngalter tuk. Zotu uh, Media, BBC a si ah, Khiti a si ah, Eravati an si ah, kan hmai nan kan hngalter ngaingai ti kha chim ka duh. Amah belte uh, President George W. Bush nih Iraq a tuk kha kum thong hnih le kum thum kha si. Kha lio ah khan Bush nih Iraq a tu te lai ti zong kha cabia kha ka rak ṭial i na Hakha holh a hman lo i a tu ti hmang ah a tuk te lai ti kha ti law ti zong kha an rak ka ti. I Iraq kha a tuk tikah khan An tei hnu ah khan President George W. Bush kha bia a chim. A bia a chimnak ah khan banner kha an tar. Mah ahcun mission accomplished tiah an ti. Kan rian kan i lim cang tiah an ti. Zeicahtiah Saddam Hussein ti kha a khor chung khan an tlaih khawh i an tei. I atu i nan mission hi kei ka hmuh ning ahcun mission accomplished cu a si lo. Politics mit in cuan tikah nan tlam a tling. Zeicahtiah vote a thlami hna kha zoh usih. Nan tlam a tling, nan hlawh a tling. Amah belte nan rian hmapi cu aa lim lo, accomplish timi cu rian aa lim ti kha si. Sinain mission fail timi fail timi rian tlamtlin lo kha cu a si hlei lo. Nan rian tu nan rian tu kha aa lim rih lo. Cucucu a voikhatnak ah president zong nih a chim i nan lo hmaban hi kanmah nih kan pehzulh lai a timi kha a si rua tiah ka ruat. Mipi atu bantuk ah hin CDF Hakha nih an i thawh i rung tlang ka cang. Atu bantuk ah hin vuivai caan a si lo tiah ka ruat kei cu. Thla tu cam piak usih. Cun siaherhmi kan ngei si ahcun ziah hi ka ah hin Rungtlang au thawng kan pu le hi tampi an um ko. Telephone chawn khawh an si ko. Anmah hmang in ramchung lei ah president a si ah atu CS a si GS an si ah pehtlai khawh an si ko. Mah kha si atu bantuk i an tuk ko cang i cucaah cun vuivainak um lo ti i soisel na um lo. Zeicahtiah kanmah le kanmah kan i soisel ahodah aa lawm lai? Mah kha kan theih a hau cu. Aa lawm dingmi an um cu. Mah kha kha si. Cucaah cun an min zong ah Mission David an ti i rawl uknak he thlacamnak te tuahmi an si caah vei atu bantuk ah hin cun mipi ahohmanh hi voi vui vai lo tein thla campiak u sih. Thazang chuah khawhmi kan um si ahcun thazang chuah u sih. Ruahnak chuah khawhmi kan um si ruahnak chuah u sih. I pakhat le pakhat i soisel hi cu ahodah aa lawm lai, aa lawm dingmi an um ti, timi kha mah kha kha vei ah ka, ka, ka chim duhmi a si i nawlh ṭhan ka duhmi cu a nunnak a liammi 11 kha kan i upat hna. Hma a pumi zong nan um, cingla rualchan nulepa vialte thla kan in campiak hna. I kan i upat hna i ka tupa Salai Biak Ṭha Cem cu ramdang kal hi kei cu ka duh lo, ka nunnak ka thap lai tiah a ti. Cu lungput te cu nihin ni ah kan upatmi, kan ṭihzahmi si. CDF Hakha Pathian nih in umpi ko hna seh tiah in ka bia ka donghter. Tampi ka lawm Pu Thawng. Siseh, ṭha tuk. Tuzan bia hi dohthlennak kum nga kan tuahmi lak chungah hin CS nan bia le Pu Zo nan bia hi ka ngaihmi vialte lakah thazaang ka la bik. Zei ruang dah si kan ti si ahcun kum nga chung Mission David hi rak i timtuah si cang. Atu bantuk a si laimi thil hi cu ting ten an kan tuak piak cang, an kan chimh lengmang cang. An tuah taktak. A caan tikcu caan a si ti zong nan kan chimh nan pahnih in. Political lei perspective in nan kan cuanh piak, CG lei military lei perspective in nan kan cuanh piak. A tling. Ka hin Kawi Tluang nih kan CS hmanthlak hi ṭha tein rak thla law tunai a chimmi bia te kha copy rak tuah law CS te rak ṭial te law ti ka duh ngai. Cucu zeitintiah zei ruang ah dah rungtlang kan kah lai lo, kan hmun le kan ram cia zei ruang dah election nan kan tuah hnawh timi a biafang te kha khuah rak tuah te law ti ka duh ngai. Cucu kan target si tu zan ah zeidang pakhat hmanh target CDF Hakha nih ngei lo. Kha kan bia kan peh lai. Tu i a vun chimmi CS Pu Zo tuan deuh a chimmi chung he pehtlai in kan team chung in question um lai maw? Ka lei kha kan vun kal ta lai. Cu dih cun CS lei kha kan vun lut ṭhan te lai. Kan team chung kha caan ka vun in pe ta hna lai. Biahal ding Pu Zo lei ah. Thawng biahal lan te update tuah ta se a tam pa ca. Ah tha tha diam. Kan i tun tan sul lai. E e si se kha update kan vun lut ta kun lai ma ti sia cun update pu tuang nama vun tuah ta kun la. Siseh, ka lawm hika kan ralbawipi siat na van kan tepi upatnak kan pek he kan upat na rianṭuanmi cungah na retheih lak le lungretheih ve buai lakah bantukin na van kan tepi lawng si loin miphun na dawtnak kan hmuh caah keimah pumpak hrimhrim in upatnak kan pek ti kha update van tuah hlan te van chim ka duh. Cun tunai Pu Thawng nih tunai siat nih a chim ciami kha micheu kha cu live ngeih nan huam tawn lo cah khan phei ah kan rak chiah cuah cang. Phei ah khan amah chimmi zawn tattat te kha atu ah khan zoh a ngah cang. Rungtlang phei ah khan nan rak zoh khawh cang. YouTube zong ah nan chiah nan kan fial ca khan YouTube he phei zelo phei he khan kan rak thlah video short clip te kha ka rak chiah chih cuah cang ti te kha a van chim cuah ka duh. Siseh tuzan Cu Mang nih tuan deuh te khan zeisi hmanh ah aa khawngmi hna ca tiin mah pheih tein a rak au lio ah khan kanmah lei a lutmi he cun atu siat te bia an van chim hi ka te kan pu le nih bia an van chim he a vung lutmi a zapi te kha kan van update lai. Hmasabik ah pakhatnak ah Jessica Sung, Buffalo dollar 50, Emmanuel Chin Baptist Church kan ralkap hna nunnak a pemi hna bulnak caah thongkhat aa khawngmi caah thongkhat an ti dollar 2000 an vun rawn. Macun Cungchin Thang Mando dollar 300, Biak Uk Lian aa khawngmi caah dollar 100, Cung Thang dollar 100, Elin dollar 100, Ceu Kung dollar 500, sorry dollar 50, Bual Nu dollar 40, Ngun Hlawn bulnak dollar 30, Ṭial Chum dollar 100, Thang Peng aa khawngmi caah dollar 50, Rachel Nun Uk dollar 100, Kawl Lian cu amang au lio a lutmi dollar 150, Biak Khen Hnem Khar dollar 50 nan min kha amah aa ṭial ning tein ka rak rel ca khan ti cheukhat min kha nan duh lo ning te zong kan rak chim khawh men na khan a ruah zia van kan thiam chiu ti zong van nawl cia kan duh fawn hna. Romeo V Thawng dollar 100, Ceu Lian dollar 50, Joe Amang an tim amah Joe Amang au lio rak lut mi se tinak Seram Ṭhio dollar 50, Khamh Lian dollar 100, Peng Duh dollar 50, Yang Ei Chi Sung aa khawngmi caah dollar 70, Hrambik dollar 40, Ngun Ṭial dollar 100, Tuna Lian cu amang au lio a lutmi dollar 50, Cawn Tluang Za Thang tuzan hika kan ṭhutpi Cawn hi sia dollar 500, William Khem Chung Bik dollar 100, Van Lian Thawng, Ti Hnam, Sweden khua khuasa dollar 100, Suimiu, Hakha, dollar 100, Cungthang, dollar 100, minung tutiang 28 nih nan vun pek e. A petu vialte nan zapi te cu kan i lawm tuk tinak ah kan kut vun bengh piak hna usih. Kan i lawm tuk hringhran kha. Mah vial ke ka tan sala tampi ka lawm. Pu Tluang ka vun pe ta lo le. Na tlawmpal. Sisa sisa Pu Siang. Sa zeizat tiang phan le te Pu Tluang. 28. 28. 28. 29 30 tum ka tum hnih ka sinah pali anung mi te. Uh, Pu Tial Hmung nan theih dih mi si Pu Tial Hmung vun ti ahcun zapi theih mi si America cun te CC kan upa si zahnih CDF Hakha na nih nan ra tutan i ral an kah mi cu ka khuaruahhar ko vun te zahnih pun kan telpi ve. Cun Ṭhapeng Bik nih dollar 100, cun Ṭial Peng nih dollar 50, cun Hu Thang nih dollar 30 an rak rawn timi te kha a vun chim ka duh. Cun keimah lawmhnak te vun chim ka vun duhmi cu tuzaan ah CS nih caan na vun pekmi cungah khin kaa lawm tuk timi te kha vun chim ka duh. Cun hika in Pu Zo Tum Hmung zong tuzaan ah na biachim lawng si loin na fapa nih nizaan ah dollar 1000 bak a rak rawn ca khan kan i lawm tuk timi te vun chim ka kut vun bek ta ta seh. I hmur laka thli lawng si lo bakin phaisa bakin ral thil thim a fapa zong na rak kan telpi ve ti te zong kha keimah na ka vun thanh law lai te kan i lawm tuk siseh biaruahnak rak kan peh piak ṭhan kun u. Kei question pahnih ka vun hal lo maw? Rang Siseh vun pe ko. Si ka hin kan pu zaw ka vun hal le atunai Jason ne vun chim cia mi kha ka hin ka CNFA kan pa le lila nih anmah hum Facebook ah post in ya nan inn pa zong nan kan kawh lo nan kan chim lo an ti tik ah hin le hika hin kan Jason zong nih a theih i cu hlan zong ah kan theih ko mi kanmah lei in chimphuannak kan ngeih ko mi bu ah zeica dah CNFA kan pale nih hin Hakha CDF hi ca an rak kan post mi hi zeica dah a si lai ti na ruah i anmah delthawm ruang ah si anmah zeitin ṭhithruainak a delthuam ruang ma si a si hnga siloah Chinmi hi cu kanmah kan mio si ko pakhat le pakhat hi aa doh ding kan si ko ti hi dah na hei hmuh ning. Cun pahnihnak ah Thantlang kah lio zongah nan rak tuah ding si lo nan ti ding si lo nanmah ruangah ti kha mawhchiat an rak tong. Atu ah Hakha CDF nih kan tuah tik ahhin mawhchiat kan tong. Falam zongah mawhchiat an tong. Cuti si kun ah CDF vialte hi a hramthawk tein rak i tel hna hlah selaw Chin Pyine hi zeitluk percent dah CNFA lawng hin nihin ni tiang a kalpi khawh hnga ti hi nangmah na hmuh ning si selaw cucu sek alawm. Eh, CS nih khan fiangte a chim ko i kan chimh ko hna, kan som ko hna ti kha a chim ko i mah khakha a fiang ngai ko rua tiah ka ruat e. E amah belte atu nai i President George W. Bush nih Saddam Hussein a tuk lio kong kha atu kha ka vun chim mah mah kha kha ka mitthlam ah a vun cuang ṭhan. Kha lio kha cabia zong cu Lai Forum ti kha kan rak ngei i kha lio ah khan cun ka rak ṭial i US hi nan theih bantukin United Nations i Security Council pi ah khin veto power i member bak a um. Mah cucu nan theih bantuk veto power ngeimi cu anih anih aa timi lawngte kha si i hoi US, UK, Russia, China le French panga an si cu mu. Veto timi cu zei bantuk agenda chuah zong hmanh ah khan kan duh lo a dih ko. Tahchun atu Kawlram zong hi zoh u law Security Council i biachahnak lawnglawng hi a zizut khawh si. Atu ah Russia le Taluk hi an ṭhu ko i mah kha si. I President Bush nih khan Iraq tuk aa tim lio ah khan Security Council kha a sawm lo cu. Ka palh lai ka zum lo. Cabia ṭha te ka ṭialmi kha si. A sawm lo. Security Council kha. Veto power a ngei bakmi si ko cu mu. Zeican Iraq a tuk kha amah US kha caah kha a si i a sawmmi cu ho dah sawm ti a hawikom ṭha bik maha bik a ṭha bikmi kha United Kingdom tu kha a sawm. Kha lio ka aho dah Winchi Cho Prime Minister si tiah cu Tony Blair kha si cu milar taktak Tony Blair kha mu a dirkamh ve ko. Kha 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 a si i atu atu CS a chimmi lawnglawng kha si lo atu ka tupa zong cu Zophei CDF zong cu an telpi ko hna an sawm hna i nikum a si CS kum hmasa deuh te si voi kha Zophei lei i lungkhar maka le zong ah khan CDF Hakha nih nan zuan hnawh hna i CDF Hakha kha minung pakua ma si rua. Si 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 pakua. Si pakua si te CS kha na nunnak kha a liam. Cucaah cun CDF Hakha nih hin amah he aa naihniammi aa dawmi kha a sawm hna i amah te a tukmi si lo. Kha sinain amah le a hmunhma a si tikah khan amah nih cu a hruai cu hau i Iraq a tuk tikah Bush nih a hruai. Sinain a hawikom ṭha bik Tony Blair nih khan a zuanhnawh ve ko. Uh, kha, khati khati ka ti tikah khan vei ah uh, CC a som lo kha a ṭha ko ti bantuk cu uh, rak ka hrilhfiah piak hram hlah u. I herh herh ngangai mi tu cu atu ah uh, CC thazang pi cu a biapi mi cu a si. Cun CC thazang lawng hmanh kha si loin atu ah a dangdang zong kha i sawm lulmal i kannih hika i kan cuanh ning ahhin cun atu zong ah NUG zong kha an vun remh i si kho sele cu ni thaizing zong ah Bucho Kung maw a bia chim zong ka ngai tikah khan i funtom le i fun pohpoh kha cu kha thazang kha kha a si i amah belte chim zong ka tim theng lo tu i George W. Bush nih Iraq a tuk kong kha ka vun chim te ma pi kha ka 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 ma pi kha ka mithlam ah a vun cuang ṭhan i i a dang tu kha cu CS nih a chimmi kha fiang ngai ko rua tiah ka ruat. Siseh dang ta hal ding um ti lai maw Pu Zo kong te kha um lo sia cun siat lei kha siat lei kha vun hal pa awk ta nan ngai lai maw? Siseh Pu Zo kha vun pe rih ko seh law CS ba zong ba pah lai. Atu kha midang nih an ruahnak an ṭial thluahmah kha cu a poi lo zeicahtiah cun thawngpang khan mah le an theih ning cio le an hmuh ning cio kha si. Sihmanhsehlaw Laimi nih atu lio ah upa hruaitu a ruahmi hna nih an Facebook ca an vun ṭialmi pahnih chungah khan pakhat cu Dr. Thlaur Bawi Hrin nih khan CDF vialte ti tikah khan Laitlang cun CDF cun tam ngai e. Mah vialte kha ral tu bak hlah tiah kan nawl hna ti khan a tar i lar ngai tu kha pakhat. Cun uh, Daniel Sakhong nih ṭialmi zong kha lar ngai tu kha anih kha cu mawhchiatnak le duh kha tlap hnih hrawng a ṭial i ti. A rel dih khan tam ngai. Mah kha nang zong na rak hmuh ko lai ve si kaw. Nangmah tah mah pahnih an ṭialmi kha nang zeitindah na hmuh ning si timi kha atu i vai nan thil tuahmi hi a caan zong si lo tiah mawhchiatnak lawng tein vun ṭialmi kha zeitindah na hmuh ning si timi kha tawifiannak vun kan let bak lawm ko hnga mah vial siseh law. Pu Henry, U Daniel Sakhong a ṭial ni timi kha ka rel lo. I atu lio hi kannih Khrihfa an kan hremnak kong ca kan ṭial lio pi si hi chun le zan he mah cu si amah amah kha ka rel lo. I cun cucaah cun leh awk kha ka thei lo amah belte a caan a si maw si lo ti kong belte ah khan cun ka chim ko cang khah. Kei cu military raltuknak lei i mit in cun chim awk ka ngei lo. Asinain politics mit i ka cuanh tikah cun a caan bak a si. He, vei ah ka tupa nunnak a pek, nunnak pek in pei meithal cu a tlaih cu. Cucaah cun pasal ramdang kal ka duh lo, ka nunnak ka pek lai tiah rungtlang ah a nunnak pek bak ve ko. Cucaah ka upat meithal pe a tlaih cu. A caan si maw? A si. Keimah ka, ka hmuh ning ahcun. Reverend Dr. Thlawar Bawi Hrin kha a ṭialmi belte kha cu ka hmuh. Mah kha ka hmuh i a ka chawnh te lai ka ti tu hi aa dawmi kan si. Atu nan thei ko lai Zophei Baptist Church ah khin senior pastor a si. Cun CBC USA zong ah hin caan saupi general AGS a si. Associate General Secretary mah hnu ah khan atu ah General Secretary zong kha si i zei ruang dah a ṭial hnga ti kha ka chawnh te lai ka ti atu Christmas le kum thar he a vun i naih tikah khan a um ko seh ma hi cu kum thar a dih hnu tu ah hin ka hal tuah te lai ruahmi cu a ngei ko lai tiah ka ruah dih mu e a siahermi kha ka ka ruah dam ka ruah dam mi cu Anih khi CBC USA ah GS a ṭuan tikah khin rianṭuan ning a phungphai a tungtlang khi a tlaih ngaingaimi a si rianṭuan ning cang khi. Cucaah cun amah i a ṭialmi kha zoh tikah khan Chinland government a ti tikah khan khi Chinland government tangah hin khi rianṭuan ning kha um cio sawlaw zeicahtiah Chinland Council ah chungtel a simi nih khan Chinland government a um i Chinland government ah atu ah defense lei kha a tlaitu um tikah khan mah tangah khan ṭha tein khi rianṭuan ning khi sisehlaw ti ti khi a chim duhnak si hnga maw ti cu ka ruat. Zeicahtiah kan theih bantuk i bawlung chuih cu khi a hmaikal mi um phung si a lai um khi te khin um kha si i rianṭuannak lei kong kha vei ah CDF Hakha nih hin CC theipi selaw Chinland government theipi lo nakin an tuah ti bantuk ma ruah a si hnga maw ti cu ka ruat i ka chawnh tuah te lai ka ti kum thar hnu ah ka chawnh tuah lai tiah zei zei ruang ti ahcun chawnh ka duhnak cu a sullam um zeicahtiah CBC USA ah nu caan pa caan ah kan ruahmi si. Atu hi GS a si ti lo nain Board of Management tiang ah anih khi atu khi GS a hlun pawl kha cu an i tel i zei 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 ruangah a Facebook tiang ah a ṭialmi tu kha cu mah hihi zia atu ah nangmah Pu Henry zong siseh kei an theih ko lai tiah ca ka zum. Cun hika hin Pu Siang seh nan um cio ko hna cu mu Pu Tluang nan um cio ko hna i kha kha nanmah sin tu ah khan ruahnak ṭha tein cheuh hna selaw cun kan president le bang cu ani a theimi si ko i hika Princeton bak i master di a kir ve mi si Hakha si cun a bia donghnak lei te fim u sih a timi te kha mah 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 belte tu khu cu ka dua le vei ah vei upa bia si lo tiah ka ruat ko hi mu fim u sih ti kha kha Nan nih cun nan hrut kan ti nak si ko kha. Zeitin ne? Fim u sih timi kha cu nan nih cun hrut lawng te nan siang ti nak si ko kha. Aw aw kha ta khi fiah khawh cu si ko cu mu interpretation tuah duh ahcun mu i koi khawh cu si ko i a dang kha vialte kha cu atu tu pa zong kha ve ah atu ni chimi le kha tla ko cu tu CS zong siseh president pawl zong siseh law tu nanmah kanmah vialte zong cu mah cu si fim u sih timi biafang te tu kha cu mah belte hi cu bawlung chuih siseh cu a kat ma ka pek lai be red kat ma ka pek lai ka ti bak mi si. Zei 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 si zong hmanh ah vei ani hi cu miphun dawtnak thinlung ngeimi si i CDF Hakha cu anih cu a ṭanh lai ka zum ka zum ko ka zum ko zeimaw ti i a vun a vun a vun a vun thai mi ah khan tlawmpal te aw a toinak ka chim ahcun bawlung chuih i referee ṭuan ning law vei ah rekat ma ka pek lai maw a kat ma ka pek lai ti tu kha cu ka ka ruahmi kha si si nain keimah hi rekat le kat pek hna kha cu ani ca kha a zei ti hmanh kha khi khi a zei ti hmanh kha poi lai lo amah belte a kan hruaitu a simi nih a Facebook pi i kha bantuk i a ṭialmi tu kha cu kannih hna kan ca cu thachiatnak hna a foite aa lawm hnga dingmi an um rih. Cucaah cun hmailei tu ah hin atu ka ti bantuk khan nan tuk cang CDF Hakha nih nan rian nan lo hma a lim rih lo. 2026 ah nan pehzulh rih lai. Mah lei tu ah khin i thazaang chuah ti khuai zong usih thlacam piak tu zong kei cu nubu vialte hi rawl uk hi rawl ulnak hi thlacam hi CDF Hakha caah tiba thlacam cang hna seh ti ka duh cu. Cun atu zong hi CDF a thong chin lengmang lai. Atu lio belte hi a timing hi kum dongh a si tikah Khrihfabu mu kum dong report a si phaisa hman dih cu kum thar January thla February thla March thla hrawng ah khin kan nih USA cu tax shan tuah kha si fawn lai i zote CDF Hakha hi a ṭhawng chin lengmang lai. Phaisa zong hi taktak te a tom tom mai lut lai. Vei ah ah U Henry nan ka hal ti lo sala pakhat ka vun pe lo lai mu. Siseh siseh vun pe lo lo ko. Ka ruat cu mu nan nih North America vei khi Hakha i inn tung bunhmi vialte khi min cazin la u law. Khi a Falam a si zongah a Tedim a si zongah a Mindat Kanpalet a Zophei e a Senthang si zongah Hakha i inn tung a bunhmi vialte khi min cazin la u law kum thar ahcun nga ca cu rak kan kholh u law zeizat nan ti lei maw mah cu cu mah cu cu kei cu a ṭha ngai lai tiah ka ruat e zeitin nan ruat si mah mah vial cu si ko seh law i pakhat le pakhat i mawhchiat hlah usih CS vei ah nanmah zong hi bantuk thil nan ton tik hin nan maw lo tini zan zong president bia a chimmi ka ngai i cuni zan zong a GS bia chimmi ka ngai i khi kan theithiam ngai hna i sinain hmailei tu kal i zuam usih nan lo hma a lem rih lo 2026 ahcun Hakha pi khi lak khawh khi rak kan zuam piak u hmailei ti kha cuan u sih ti tu kha ka siherhmi Pu Henry ka vun chim lawlaw ko tampi ka lawm. Siseh, caan na rak pekmi lawng si loin kan in halmi zong na lung tak tein na vun kan chimhmi tampi kan i lawm. E, CS lei khan pakhat vun si ṭhan selaw atu lio he online in referee le judge le cucun saya ṭuanmi khan tam ngai e. E, CS a ton zong a fawi lo, a rian tam ngai, chawnh awk zong a ṭha lo, chawnh caan ngei lomi si. Tuzaan caan ah zeiruang dah nan u le nan sawm hna lo, nanmah te lawng nan ṭhuat hna timi he mawhchiatnak tam ngai. A tam ngai. Kanmah nih leh khan le kanmah kha a ṭhua bak vemi kan si lo ti khan leh awk ah har ngai vemi si. Thil a hmaanmi theih nan duh cun a tuahmi kha va hal hna u ti kha si. Nangmah na um ko caah tuzaan ah na chimmi zong kha a tampi cun a fiang ngai ko lai. E tuzaan caan ah kei hal kan duhmi cu tuzaan na chimmi he pehtlai khan kan sawm ko hna natein kan bawm lo ni ti an in bawmh lomi hna zeitindah nan feeling si nan tha zor maw a poi lo nan ti maw cun nan feeling ha thleng lem lo maw mah nan feeling te kha nangmah na khan sa chet nan zapi tang va si lo zongah nangmah hruaitu pakhat anen zeitindah na feeling si timi te kha na vun kan share nak lai ka hin ka vun in nawl kan i lawm kha. Pu Thawng ka vun chim colh lama. Siseh, ah vun chim ko. Eh, Tawi fiang in. Hello. Pu Henry a vun halmi kha ka vun i lawm ngai. I pakhatnak ah CNA CNF cu 2021 in training zong a kan petu an si. Kan pu le taktak an si, kan pa le taktak an si. Mi zeihmanh nih kan hua fawn hna lo, mi zeihmanh nih doh zong kan doh fawnmi hna an si lo. Nihin ni tiang ahhin kan ralbawi kan VCS thawk in kan CS thawk in te kan pu le CNF kan pu le si zong ah khi bia dawh cah lo in biachim zong kan hmang lo CDF Hakha cu. Midang kha an hmang ka tinak si lo CDF Hakha ka si caah CDF Hakha nih hin CNA CNF kan pu le kan pa le hi zeitik hmanh ah soiselnak le biadawh cah lo chim zong hi kan i sum. A ruang cu kan pu le taktak an si tiah kan ti hna i nihin ni tiang ra kan tuk ṭi zong ah an min hmanh ah hin an rank min hmanh kan au siang hna lo CSV CS ti hmanh kan au siang hna lo i ka pu kan ti hna mah tluk te khin naihniam tin rian ṭuan ṭi kan si. Cucu nihin ni tiang hin a kan huatter tu hi kanmah hi kan i hua bel lo nain huatnak in a langhtertu hi ramleng i ummi media ṭhalo deuh le cunin mi cheukhat caṭial caṭial thiam deuh lo khi nan si. Cucu ka palh le lo ti ka ruah. Kanmah hi tluk kan i daw ko mi hi ramleng hin he tiah ca nan kan ṭial hnawh i maticun an i ti maticun an i ti ti khan nan kan ti lengmang i nan kan fighter i thil aa dawh lo ngai. Vawleicung minthang Ronaldo le Messi anmah pahnih cun i daw tuk ko nain media nih an huatter mi hna media nih cun an huatter mi hna bantuk khi an si. A poi ngaingai mi dirhmun si. Cun in kan sawm hna tik ah hin tu lio ah Chinland Council i Kakuyi Wunci a si liomi pukulh zong ṭha tein kan sawm i kan len i thil sining kan chimhmi si. Cun in atu lio ah kan sit usi a ṭuan liomi zong khi ṭha tein kan chimhmi kha si. Cun in kan feeling a kan ti tikah khan an rat khawh ahcun kan i lawm tuk hringhran. I vikhatnak kan sawm ning hna ahcun zeitindah kan ti hna ti si ahcun phu dang hi kan rem hna lo a si lo. Cucu ka bia ṭha tein vun ka ngaihpiak law. Phu dang hi kan rem hna lo si lo, kan duh hna lo a si lo. Natein phu tam tuk ral kan tuk ahcun kan ral tuk ning hi aa ruang tawn lo. Mi cheukhat nih a mikna khan hmuh an ngei i mi cheukhat nih an ngei lo. Khi kan ral tuk ning khi aa ruang lo phu khat le phu khat. Mah cu caah cun Rungtlang hi cu a si khawh a si ahcun CNA le CDF Hakha te lawng nih tu sih tiah kan va chimhmi hna si. Cucu ka hin comment zong khan Yangkupa timi kha ka pa pi si lai na tiin nan nan sawm rua hna lo tiah comment kha ka vun hmuh i kan sawm hrim mi hna si. Kan va chimh hrimhrim mi hna mu. I kanmah pahnih lawng hmanh hi kan kan i tim. Kanmah te cun atu i Zophei Thantlang le dangdang kan hawi le kan sawm mi hna khi khi anmah hlan ah khin kan rak chimh cang hna. Kanmah CNA le kanmah CDF Hakha lawng nih hin tu usih. Phu hnih lawng ral kan tuk ahcun kan i ruang lai. Macun in khi comment pek ning zong a fawi lai tiah kan rak timi hna a si. Zeihmanh sehlaw, zei zei paoh sisehlaw an rat khawh lonak a ruang kha cu kan hngal ve lo. Macun in a tuah phung a si lo rak tuah cicet lai ci uh tiah kan pale nih hin ziah an rak kan ti hnga lo mati matluk te dirhmun ni kan si ko cun mu hi tluk te complain nak le khi an palh timi biafang a chuah ko a si ahcun zei ruang ah dah kan rak ti hlan in hin kha rak tuah hrimhrim hlah u ti hi an kan ti hnga lo. Pa fa an si i a fapa nih palhnak thil a tuah dingmi a pa nih a theih ko a si ahcun zei ruang dah rak thlauh lo. A dawt lo ruang ah maw si, siloah thi seh ti maw a duh. Cucaah cun an rat lomi hi a ruang tampi um lai, a ruang cu kan hngal lo natein minung hi khi zeitin ka vun chim lai ti si ahcun kan ngaih zong a chia lem lo. An kan ratpi khawh le an kan tukpi khawh ahcun kan tei hnga ta. A ruang cu minung zong kan ṭhahnem deuh lai. Biuha zong tampi vaa thleng khomi si. Cucaah cun an kan ratpi khawh lomi kha khi thinlung nuamh lonak le anmah huatnak le anmah ralnak tu ah an kan ratpi lo i hmual kan pho i a hnu ah hi bantuk cu si te lai kan kel kan telpi ve hna lai lo hi ti bantuk pakhat hmanh um lo anmah cungah feeling thil ṭhalo pakhat hmanh kan ruahmi um lo. Hnu zong a ral tu ṭi ṭhiamṭhiam ding kan si. Tu zong ral kan tu cuahmah rih. Chinland Council nih sitcawng ṭit le hnit in kan ngaih. Sitcawng ṭit hi Lairawn kan timi khi Hmandaw Handauti lei khi si. Kanmah Lairawn te si sitcawng ṭit kan ti. Sitcawng hnit hi atu Falam lei rak kaimi Kalen rak kaimi Uibul lei rak kaimi ral khi kan kham i sitcawng hnit kan ti. Sitcawng ṭit zong ral kan tu ṭi, sitcawng hnit zong ral kan tu ṭi. Cunin atu kanmah hi kanmah thla ni 26 i kan cawlcanghmi kha an kan telpi kho lo nain kan ngaih a chia hlei lo titi kha vun langhter chih ka vun duhmi si. Hnu tu ah vun chim awk um ka vun chim ṭhan te lai kaan ṭialmi te zong um pah i ka siaherhmi te zong vun um pah i caan um ṭhan sun maw ka lawm. Siseh, online chung i biacik nok tete kha fiang tuk in na vun kan leh dih kan i lawm nan comment tete zong kan rak zoh pah i question cu kan duhmi kan hal lai question a palh kho lo te kan hnu lei ah ka chim cang question zeitik hmanh ah palh bal lo a phi tu nih a duh ti pawn phit lai mah nawl si timi zong kha ka hin chim kan van duh tuzan he ṭhumi kan van tam pah e cu vial cu siseh law nan kan uar le uar lo kha a dih kha kan chia lo e kan nih cu kan tuahmi rian kha zeiti ning kan soi zong ah kan kalpi ko lai e kanmah le kan i ting kal ko lai timi zong kha ka zong hin nolh ka van duh siseh kha caan tlaitu nangmah sinah caan kan pek ṭhan kan i lawm. Kha siseh kan biahalnak tete kha ṭha i a fiangmi si ti kha tuzan ah kan theihpi u. Ninghngal phun cun mi zeirel lo phun kha a si hrimhrim lo timi te kha tuzan ah vun kan theihpi cio timi te vun chim nolh ta ka duhmi si. Cuti si ahcun kan biahalnak kha kan vun peh lai kan Jason zong kha biachim ding a vun ngei ṭhan lai i tlawmte tawifiang deuh hal ding hna a ngei rihmi Pu Zo Tuan deuh an chimmi follow up chung hrawng hna kha vun si seh law a ngeimi nan um si ahcun caan tlawmte ka vun on ta ṭhan lai um lo si khan cun kan tuzan kan biaruah dingmi topic lei ah khan kan vun lut ṭhan lai. Keimah pahnihnak ka vun halmi te kha vun peh ka duh e. I pakhatnak lawng kha vun ka leh rua ka ruah e. I atu ah hi ti bantukin ka hin kan CS nih Jason nih kan nih Hakha nih a vun timi zei ti le mi ṭhat lonak chim lo hi kan i zuam a timi kha atu hna i a vun chimmi hi aa dawh lo tuk ti khi a ka ruahter cu kan sawm ko hna i an holh din pah kan sawm kan sawm ko hna i an rak ra lo timi hna khi kanmah ka i va chuah hi aa dawh lo tukmi thil a khin a ka hmuhter cang natein chuah lo awk a ṭha lo tu zan a chuak cang cu hihi bantuk thil te hna hin ta atu hin a sining tein dothlennak aa thawkka tein kanmah Hakha CDF lawng silo Hakha CDF vialte hi ka han kan Pu Thla Or nih a chim bantukin CDF vialte rak i tei hna hlah selaw rak i tel hna hlah selaw CNA lawng nih zeitluk dah hma an rak kal ning a si hnga. Silo ahcun CNF lawng zong in cawl khawh lo a rak si lo bantukin CDF lawng zong in anmah tein an rak cawl kho taktak hnga ma cawl taktak kho hnga lo timi kha zeitluk in dah atu hin Jason na vun chimmi ka duh ngaimi cu pa fa tiah a tahchunhmi si cu mu. CNF hi kan nih Hakha CDF vialte nih kan pa le kan nu le bantuk kan ruah lengmang mi hna le an biachimmi ah kan ngeihmi si. Keimah zong anmah Chinlung media ṭha tin aa telmi phaisa zong ṭha tin a thomi ka si i kum fate si ko. Kan nu le kan pa ka rel hna ka chim lengmang mi cu CNFA tel loin Chin le Chinland pi hi kan tei kho lai lo timi hi zong hi ka rak chim cang. Asinain atu ah mipi hi lungfahnak a tam ngai tik ahhin atu lio kan boruak hin kanmah hi ka hmun tlang aunak te lawng kan chim i aho rian hi dah kan Chinmi vialte a kan huaptu ding ahhin ho hi dah nu can pa can hi a dir ding si i kanmah nih hin ma va kal i va hlem i khah nan tlamtling ma ti ma va ti ma na kan duh ning si siloah aho nih khin dah CDF nih maw CNFA nih maw aho nih hin dah tlangtlak ding le bia ṭha chim ding hi kan si. Nu le pa nih anmah an ṭialmi zong comment ka tuahmi nu le pa nih an dawt taktakmi cu nangmah ka hin Pu Zo zong nih na chimmi phone te zong an chawnh ding si lo ma kan hmual phoh riangmang in a si lomi anmah home page an ṭialmi hi zeitindah nangmah nih ka khin Pu Thla Or lawng kha na vun chim tikah khan kanmah Hakha CDF lei in ka hin kan u kan nau le nunnak a pemi hrimhrim ahcun zeitluk in dah a fah lai timi khi a ka hmuhter i ngaihchiat pah lung in khan ka duh fah hak kawhnak in aho hi dah nu can pa can hin Chinmi hin kan si timi zong kha vun kan let kho ding in zaangfah kan nawl ka lawm. Atu vun in halmi kha kan Pu Zo Tum Hmung nangmah a vun in halmi si ko e. Vun let colh ko la. Na aw kha ka thei kho tuk lo ee. A tawinak in zeidah na ka hal timi kha. Tawinak te vun fianh ṭhan. A tawinak in aw ka aw vun fiang deuh lo te. Chin atu ah i Hakha CDF vialte CDF vialte si hna seh CNF vialte si hna seh kanmah lawng cio CNF hi CDF rak um hna hlah selaw zeitluk in dah Chinpi ne hin kar an rak hlan khawh hnga i CNA zong hi rak um hna hlah selaw CDF zong hi zeitluk in dah kar kan rak hlan khawh hnga timi khi nangmah na hmuhnak chim kho ding in zaangfah kan nawl. Uh, kei hi cu hi nan ka theih bantuk hi US acozah ti hi US acozah hmanh ah hin hluttaw lei mu A tam deuh cu mah lei tu hi zeitindah an kan bawmh khawh lai, an kan zuanh hnawh khawh lai. Atu hi atu atu election ti zong cu ni thaizing news ah kan theih Taluk Taluk le Min Aung Hlaing nih tong mah hnu an tuahmi si an ti i Taluk le Russia nih a dirpi tikah hi US nih hin President Trump hi zeitindah kan dirpi ve lai ti lawnglawng kha chunchun zan ka tuah ko i kha bantuk lei kha cu ka ka ruat lo ti ko usih. Amah belte zei zei si zong hmanh ah pakhat le pakhat i thiam usih. Cun CDF Hakha nih cun Rungtlangpi cu phomh ko cang i mission kha accomplished a si lo. A rian hma aa lim lo. Mission fail a rian a tlam a tling lo ti cu si hrim lo. Tlamtlinmi cu politics le um ko. Sinain a mission belte kha accomplished rian hma aa lim lo. Rian hma aa lim lomi kha CDF Hakha nih cun a pehzulh lai ti cu ka zumh. Zeicahtiah CDF president hmutka ṭha te awn ka ngai. GS a si tuzan zong ah CS Chief of Staff a bia kha ka ngai tikah khan hi cu aa lim ro lo rih lomi rian kha cu an lo hma kha cu an peh lai ti cu ka zum. Mah lei tu khi kan thinlung chia usih law kan riawhnak kha chia usih. Zeitindah an mission ti hi accomplished aa lim khawhnak ding caah zeitindah kan tuah cio lai? Hi tu lei tu khi kan thinlung a chia usih law kha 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 kei cu kum thar lei ahcun atu nakin CDF Hakha ṭhawng chin lengmang lai tiah ka zum ko cu. Ṭha tuk, ṭha tuk. Kha, Batisia cun hi kong cu kan khar lai. Atu question te kha mu. Hi fiang tein Pu Zo sin zong ah cun ka hin kan CS zong ah zeimawzat a kan chimh cang i kha kong te kha cu kan vun khar lai mu. Hi question dang topic dang kan lut lai. Tuzan hi kan biaruah nuam. Cucaah khan topic dang kan vun luh hlan te update a vun kan tuah piak lai. Nate ka topic ka chim cia lai. Kan CS zong nih rak i ready cia te law Pu Zo nih a chimmi mission is not complete. Kan mission aa lim rih lo. Pehzulh nan tim maw tim lo timi kha a detail in zeitim hen i chim awk kha a hauh sile nangmah nawl a hauh lo sile nangmah nawl kan Chinram ah kan mission aa lim lo. A hlei in Hakha khualipi kan biapi. Cucaah a ra laimi ah khakha rian nan ṭuan hau. Nan mission aa lim lo. Pu Zo chimmi si. Khakha siat nih a kan leh lai. Kha cuti si ahcun ka hin kawi tluang update vun kan tuah piak ta. Tuzan cu a rak zohmi paoh nih hin nan sian tawk te tel kha vun zel ko tuah. A tawm le tam kan ti lo mu. Tha peknak ding cio ah Mission David tha kan peknak ding cio ah khan fangkul rak zelmi zong an um ko hi sawmnga zelmi zong an um zanga zong a thong zong an um. Nan sian tawk te kha vun zel cio tuah u law ka hin kan pa simi Zotum Hmung upatnak le kan CS a simi upatnak le tu i Mission David an kan thawkpi cangnak kong he pehtlai khan vai ah vai lawmhnak ah vun zel pah cio u law kha siseh vai ah koi nangmah update ding ah caan ka vun in pek. Ce ka lawm. Eh, a mipi update ka vun tuah hlan te phaisa cazin kha online ah post a kan fialmi tete nan um nain Facebook zong nih a duh lo leng ah khan cheukhat nih kan min kan langhter hlah timi nawl a kan nawl bak in a kan nawl mi um tikah langhter a duhmi lawng phawt a duh lomi langh lo ding phawt lo ding hei ti bantuk tete kha a dawh ve lo caah khan ṭawṭawi bantuk le a um um lo ti kan rak update mi te tu ah khan van kan rel piak te ko law ma cun phai ngun keng le kan hruaitu hna nih a herh si ahcun a ṭhan ti ning tuan hmailei deuh an van tuah te lai ti zong kha van nawl kan duh hna. Eh tunai kha 28 tiang kan van thanh ne 29 nak Tawkcem 450, Dawtcung 100, Biakcin Zephai 100, Lal Lalthawng, Beute 50, Tapi Cinzah 100, Kilmang 50. Mah ka zawn te vun vun sawm ka duh nan pek ah nan khua min van chalh la ka duh ngai. Khua min tete rak ṭial chih mi hna ka thazaang bak nan si. Ziah miphun dothlennak kan um lai tla kan chungkhat um nan ti kan chungkhat vialte an um dih cio ko. A um lawng ah mah ka ka hi ka na tuah thawng khan na Laitlang na chungkhat kha ahohmanh nih an rak kawl ka zum lem lo. Te kan rian te kan ṭuanmi kha si ka chan. Cucaah cun nan khua hna van chal cio law ti kan van in sawm hna. Siseh mah vial cu sia minung tu tiang ah thong hnih nih nan kan zoh na ten minung thong hnih chungah amang au in atu tiang minung 34 Pu Siang sin ah pali minung 38 hrawng lawng nih update kan van tuah khawh rih e zaanghlei van cawi cio hram ding in kan van in nawl hna. Zel number 704 794 7628. Mah ka khan zeitik caan poah CDF Hakha dirkamhnak le thazaang peknak ca phaisa rak rawn khawh peng a si ti te kha von thanh le von sawm kan duh hna. Tampi ka lawm host. Siseh, ṭha tuk kan i lawm. Kha pechan tu vialte nan cung kan i lawm. Keimah pahnih te update ka vun tuah ta lai. Pakhat hi Tanhung Zephai Dola 100 Molly Hup ti si ko rua te ka ruahmi kha vun pe Molly Hup Zephai Dola 100 pahnih Zephai se nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. I question pakhat te pu siang kha rak ready te lo pu Zo nih a kan chimhmi pakhat te kha Hakha khualipi hi inn tung kauh cang hna u ti. Ramleng ramleng khuasa zong an i tel kho men. Ma cucu NA nih kan kauh kho lai maw? A biapi ngai, serious ngai ma kha kha. A zici ngai. Kan miphun hi thaizing ah kan tei ahcun kanmah te kan i uk lai, kan i hruai lai. Hakha khualipi ah hin inn tung i kauh ding CDF Hakha nih a hlei in mah te kha Pu Siang kan tuah kho lai maw timi kha Pu Siang nih na vun kan leh ve te lai. Siat a dih in kha cuti siat cun siat nangmah caan si seh law ka hin Pu Zo hi biahal ding te zong ka vun ngei te lai i mah din nangmah din atu i mipi zong nih an chim pengmi cu kan peh piak u timi le hi cu nanmah nawl siseh a chene zoh u timi le a phun tampi chimrelmi kha um. Kan president zong nih khan zeimawzat a chim cang. Kan khualipi chungah kan Chinram chungah Tedim le Hakha le Sitcawng rak ṭhumi hi pathum lawng hi sitmiana kan nei. Cucu te cu nangmah hmurka ralbawi dirhmun in zeitindah vai ah nan i timtuah timi kha chim awk a ṭhami vial a sia khan cun vun kan let ta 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 te law timi kha cun a tawi deuh sual i leh ding a tawi deuh sual na ti sala nakin mi te zong kha vun peh chih te law tiah nangmah caan ka vun in pek. Um, siseh, comment rel zong cu vun nuam ngai i uh, tu hi pakhat le pakhat i rem lo la vei vei kha si lo khan te. Thil fiang ka thei dih hna usih ti kha kan duh ca khan kan chimmi kha si. Uh, cucaah cun ho paohpaoh uh, khi biachia kha le vei kha tial phung si ko minung cu kan i khah dih lo ca khan nate khan khi kan tuahnak a ruang te kha vun chim ta ka vun duh ve mi si. Atu ah mission kha complete kha si lo i pehzulh ding zeitin dah si timi biahalnak si rua ka ti Pu, Pu Thawng te. I khakha cu kanmah cungah aa hngat ti rua lo ti ka ruah. Dothlennak ka tuah ka ah hin kei ka dirhmun ah mi tampi an si ve lai maw ti cu ka thei lo natein keimah hi tu a hruaitu cu ka si. Dothlennak kaa thawk ka te ah hin zeihmanh ka ruat kho ve lo. Ka ruahmi cu ramtang ah ka lut lai, hriam kaa tlaih lai, kuan an ka pek lai, ral ka tu lai i ral kan tei tiang dothlennak ral kan tei tiang ramlak ah kan um lai ti hi ka dirhmun rak si. Sinatein khakha khan ka rak ruah khawh lomi cu cucu hriam kan i tlaih hnga dingmi cu khuazei in dah kan khuazei in dah rat lai? Zei tangka in dah kan cawk lai? A kuan cu tah zei tangka in dah kan cawk lai? Cunin kha vialte kan um chung ah khan eidin kong ka rak ruat lo i zei tangka in dah rawl hi kan ei te lai? Macunin thingceh a um lai, rawlchuan a um lai, muka a hau lai, puan a hau lai, chungkhar dir chungkhar ṭhutdirnak vialte a hau te lai ti kha ka rak ruat kho lo. Cucaah cun kan vun kal ciammam i 2025 kan phan i kum nga chung kan tuah ahhin zoh u law khi mi tampi lungthin aa ṭhialmi zong kha um. Khi dothlennak khi thazaang pek ding a si lo timi zong um. Thazaang pek liam lo zong in a petu nih pe cang ko hna seh timi zong um i tangka thawh a zor. Cu tikah eidin hi kan i harh. Hlan lio ahcun zeidah kan si ti si ahcun meh kong ah kan buai. Ni thaizing zei meh dah kan ei lai i zanlei hi zei meh dah kan chuan te lai ti kan buai natein thonghnih kum 25 kan phak tikah meh kong ah buai ti loin zei facang dah kan chuan lai ti kan buai. Cucu kan dirhmun si. I nan pehzulh lai maw pehzulh lai lo timi cu kanmah cung a hngat lo mizapi cung ah hngatmi si. I pehzulh hna seh law tei khawhnak ding thazaang chuah rih hna seh tiah a ruatmi kan tam deuh ko a si ahcun tangka a chuak lai i CDF Hakha hi kan ṭhawng thluahmah lai i cucu pehzulh khawh va si te lai. Natein an sining a hmaan lo, dirkamh zong an hau ti lo, ngol lawlaw hna seh timi lungput na ngeih ko si ahcun CDF Hakha hi dothlennak lungput kan ngeih ko bu ah ei awk um lo cun tuah awk ṭha ti lai lo dothlennak hi. Ei lo in cun kan thi dih ve lai cu. Cu tikah pehzulh awk a ṭhat te lai le ṭhat te lai lo cu ramchung ramleng mizapi nan cungah a hngatmi si ti te kha vun in leh ka vun in duhmi hna si. Cun in comment tete ah khan ka vun hmuhmi cu kum tling lo raltuk tinak kha tam tuk nih nan ṭial le mah cucu vun leh tak vun chim tak ka duhmi cu kum tling tling lo timi hi zei bantuk ram nih khin dah kum tling khi zei kum zat an ti i kannih Kawlram nih hin tah Kawl Kawl ralhrang nih khin tah kum tling lo khi zeizat khi an ti i cunin kannih CDF Hakha Hakha cozah nih hin tah kum tling tling lo zeitin dah kan tat hmat timi khi chimh kan duh hna. A ruang cu nihin ni tuchan fa cu peu hlei zong an um, hngal hlei zong an um. Kum 12 ah nupi ngei i fa a ngei khomi Hakha an tam an tlawm lo. Cucu minung cu na kum tling lo tiah mi zeihmanh nih kan kham hna lo cu. Pastor lila zong nih lih kan thah ko hna cu. Cunin thlacamnak te zong nu le pa nih an tuahpiak hna i kan an sa cu thaw tein kan ei ko cu. Puai kan kal kan ti. Kan i lunghmuih ngai ko natein ral tuk vial ahcun kum tling lo ti kha kan ti. Zei bantuk khi dah kum tling lo? Dothlennak ah hin kum tling mi lawng nih dothlennak tuah phung si lo. Bawhkeuh te zong nih khin dothlennak lungput a ngeih si cun a tuah awk si. Atu cu kannih cu cozah ṭha te a dir taktak kho rihmi kan si lo. Cozah aa cuhmi kan si. Hodah hruaitu a si lai, hodah uktu a si lai ti he ti i ram a rianh cuahmahmi minung kan si lio ah hin a kum tling lomi nih hei ti hrawnghrang. Uite vokte hmanh nih khin dothlennak cu an lung a thin a um cun tuah ding si. Kum tling le tling lo kha nan buai tuk awk kha ka ruat lo. Acu thiamthulh ngai in khin kum tling lo e hei ti le a tar cang e hei ti le cu a kha e ti nan hei ṭial cio tik kha bantuk minung kan um chung paoh kha cu kan dothlennak kha a tluang kho hlei le lo. Na cu CDF Hakha lawng kan si lo. Kan pu le sin i CNA sin zongah a si zong si kho men. Khi kum tling lawng nih dothlennak ah kum tling lawng nih nan timi zong cu kum cu zeizat khin dik nan hei tat mat cio. Kum 20 pa zong nih mi kum kum 20 pa zong nih kum tling rih lo a hei ti ko nu a duh lo ahcun mu. Ka ngakchia tuk rih a hei ti ko natein kum 12 pa zong nih a lung a lung tak si ahcun dothlennak ka kal ve awk si timi kha va ngaih ko. A duh a kum riat pa zong ra ko lai. Khakha kum tling le tling lo kong ah dothlennak ah kum tling thengtheng kan cohlan mi si lo. A kum tlin zong tlin lo zong ah lungthin tak te dothlennak lungput a ngeimi minung kha dothlennak ah cun kan herh hna. Kan in herh hna. Mah kha vun chim chih ka vun duhmi a si. Na cunin CC Chinland Council nih ca ṭha tein a chuah. Dothli hi Min Aung Hlaing nih Yoikawh puai thimnak a tuahmi hi kannih Chinland Council in kan cohlang lo ti kha fiang tein an langhtermi si. Cucu fiang tein an langhtermi cu kanmah nih Kawl holh kan si cun a kawng ṭhe phaw tak in kan tlintermi si kannih nih. Chinland Council nih hihi thim election hi a cohlan lonak kha CDF Hakha Chinland Council chung i a ummi CDF Hakha nih a tak in kan va tlintermi kha si. Cucu nan dihlak nih nan theih rak kan theih piak u ti kha vun in chimh vun in sawm ka vun in duhmi hna si. Macunin hi bantuk kan kah ruang i complain le cu a kha ti hi tu bantuk in Laimi chung i kan pa le fimfim hmanh nih hmanh nih nan ṭial tik hin lung a nuam lo ngai. Cucaah cun kei cu nihin ni CDF Hakha le a hawile nih kan tuahmi mission hi Mission David hi khi hi bantuk i soiselnak le buaibainak si loin khin ah hi tluk in CDF Hakha nih Chin mipi Chinland Council chungin hi tluk in timhtuahnak nan rak kan ngaihpiak khawh le hi tluk in Rungtlang hmanh surprise nan kan tuahpiak khawh hi kan i lawm tuk tiah nan chim te lai ti khi ka ruah deuhmi si. Zoh hmanh u hi tluk tangka har kum nga chung kan kal cang. Hi tluk i CDF Hakha nih hi tluk te i kan rak i timhtuah khawhmi hi Pathian tu thangṭhat ding si lo maw? A lawmh tu i lawmh ding si lo maw? Fa hrin hrin i chimh zia thiam lo i zu tama canter. Cucaah cun kan tuahmi thil tu hi lawmh deuh ding tu khi si tiah ka han vun chimh ka vun duhmi hna si. I cucaah cun CDF Hakha hi hmailei a pehzulh khawh nakhnga ding mipi cungah aa hngat, mizapi nan cungah aa hngatmi si. Cun in a pehzulh khawh ti lo nakhnga ding mizapi nan cung ṭhiamṭhiam ah aa hngatmi si. CNA kan hua hna lo. Cun in CB zong kan hua hlei hna lo. Hriamtlai phu dothlennak a tuah ciocio mi, Min Aung Hlaing do ciocio mi kan si. Cucaah cun Hakha lawng kan bawm u tiah hohmanh nih tlang kan au bel lo. Cucaah cun CNA zong bawm hna u. CNF zong bawm hna u. CDF Hakha zong kan bawm u. Zophei zong bawm hna u. Thantlang zong bawm hna u. CB lei zong bawm hna u. Kan tangka kha ti khan lut cio seh. A mi zeihmanh nih ngol awk kan ṭha lo. Thantlang zong nih ngol awk an ṭha lo. Zophei zong nih ngol awk an ṭha lo. Hakha zong nih ngol awk an ṭha lo. CNA CNF kan pa le kan pu le zong nih ngol awk an ṭha lo. CNA in um ko Hakha cu rak ngol u tiah a ngah lomi si. Kan i kan tuah cio dih kan um cio dih hau. Cucaah cu kan ṭhawn khawh nak nga cio ka thazaang rak chuah. Ca ṭial le au sawh lawng kha rak rian hlah. Ca a ṭial le au khuang tukmi pawl kha rak tlung ulaw dothlennak rak kan tuahpi law kan tei tuk cang le he. Cucaah cun na ṭial ca na ṭial ding si cun na ṭial lai rak ruat hmasat lengmang. Ti kha ka hin vun chim ka vun duhmi si. Cu vial cu selaw dang chim awk mi si kan vun chim ṭhan te la ka lawm. Siseh. Ka kan i lawm. Fiang phut fiang phut biachim hi dohthlennak kan tuah lio ahcun a ṭha. Ho hmenh Laimi vialte zong kan ngaihchia hlah seh, kan thinhung hlah seh. Tuzan ah siat nih kan miphun vialte an kan dawt caah an chimmi bia si. Mipi zapi dohthlennak a timi kha pakhat te a hmaanmi ngakchia zong nih a timi kha tarnu te zong nih ralhrang an um hi tiah i chawnh khawh dih si atu ahcun. Uico bo tiang khi san an tlai. Theih kan hau. Tu lio kan dohthlennak ahcun mi zei paoh kan i thawh lai timi kha kei zong ka cohlan ngaimi si. Kha kan bia kan biahalnak kan peh lai. Vai ah Pu Siang kha ka han pu zau ka vun hal hlan te Pu Siang caan ka vun pe ta lai. A biapi ngaimi si cang CDF kha kan serious hau. Kan ralbawi nih kan chimh. 2026 cu kan serious a hau. Hakha in tungphung Laitlang cun an kauh dih hna, ngeih dih hna. Ramdang ah kan kawl kho lai maw? Pu Siang vun kan let ta lo. Siseh, se kan biak a vun ṭha thluahmah. Tutiang kan zohmi mipi hna nan cungah kan i lawm. Hmailei zongah hi Rungtlang Rungtlang au thawng te rak philh hlah ti te kha ka kha te vun chim ka duh cun biahalnak khan ka vun lut colh lai ti. Bawi Jesuh vawlei ah rak tlon lio ah khan Farasi pawl nih rap kha foi an duh cu Rom cozah chan khi si kaw. Mah ti kan ngunkhuai hi kan pe lo ma pe lo hen ti kha biahalnak rak tuah i Bawi Jesuh nih rak ti hna la cu Caesar pek awk kha cu Caesar pe ko, Pathian pek ding cu Pathian pe ve ko ti kha a bialehnak kha rak si. Ka vun chim duhmi cu kan hnulei zong ah bia tlangaunak ah ka rak chim lengmang. Indianapolis ah warehouse pakhat ah rianṭuanmi te AA pawl lakhan chuah bak in 2% an pek ko an ram caah. Ka rak chim lengmang cang voi hnih hrawng hmanh ka nolh cang rua ka ti. I tutan ah kan nih hi ka North America thim kan i hruai ning zong hi Hakha peng vialte EC chung tel ah hin khuabawi an tling. Hakha sangsang rui khuabawi kan tling. Atu i kan u Pu Zo Tung nih chimmi kha kan rak ruah pa lengmang mi si ni ni tiang kan tuah kho lomi thilri pakhat si ve. I minung cu Mirang nih organize organize an ti te Lai holh le zei kan ti lai. A sullam te khuasa mi hi kan si ko. kan i thei dih ko hna. Sangsang ruk kan um. Hakha sangsang khat ah lam pe zat um kan i thei dih ko hna. Mah le lam te khan vun ṭhen ṭhan ahcun mah lam te khan inn zat khuasa kan i thei dih. Mah lam chungah khan tahchunhnak ah inn pahra dir seh law ramleng a phanmi inn nga um hnga inn nga hin phan hnga lo ti ti bantuk kha si ni ni tiang kan i tuk ning te hin kal kho selaw a fawi tuk in ral kan tei lai. I atu tan hi cu keimah hrimhrim hi kum li chung rian ka ṭuan i ka lung ṭha lomi cu a ha khat taktak origin lawng nih nan phaisa an thawh ti ning law ka palh lai lo. Hi ka ni John hi tuzan khan nan rak hmuh kha hi a ṭhu ve ko he. Amah peng le dain khan tu hi amah he choi cang ti bantuk khi si. Mu cun kan napa chan tlung khi amah bak khi tu hian mah pahnih bak khi nih khin Hakha pi khan phorh ti tluk in kan si tu hi. Ka chim duhmi cu Hakha hi vialte minung um mi Hakha sangsang ruk Hakha original a hlun deuh minung lawng nih CDF Hakha caan thawhmi a fair lo taktak mi khi si. Hakha in tung a derh ve mi Hakha in hmun cawm mi vialte khu kan in um dih. A chawng a chawng tama bak in si a ngah lo. Mah caah cun tutan cu hmaan te kan chim hna a ngaimi vialte minung thong nih nan si ca mu. CDF Hakha hi an nem tuk. CDF Hakha kan president pa zong pastor si a nem tuk atu tu kan ralbawi pa hi tu zan i tlawmpal te khi sang hi nidang mi nem te law khi ten kal rih. Atu ning te i nih kan kal ca ngah lo mi si. Mah caah cun kum vui le ce herh herh ning kan i tu ko lai. Kan i tuk caan kha phan te ko lai. Kawl ralkap pek man an duh deuh kanmah pek ma khan an i thim caan phan te lai timi te kha tawi te khan vun chim ka duh i lungtha tein siangai bu in pek kha cu man nei te i a nemnak te tukum li kan kal cang a ngah lo sual ahcun tlawmpal te kir tin ca hau te ko lai timi te kha kan lehnak selo ka lawm pu thong. Siseh ṭha tuk khan sang te chung za thang nih ka lung na tling ti se ma ti khan tuzan cu cohlang phut usih. Kha kan lut lai ma ti sia cun a biapi taktak mi oh sorry update vun tuah ta usih mu koi tuang e pu Zo biahal ding ka vun caw ngia ta lai. Atu kan dohthlennak ah aa vun pehtlai cangmi Min Aung Hlaing nih election tuah cang i hi chungah thongtla pawl umtu dan political zeitindah thil a kalpi lai thongtla a chuah hna lai maw? Kan policy dohthlennak a tuahmi hna kan policy a hlei in PDF CDF ti bantuk pawl kan policy a tlau sual lai maw? Zeitindah a kal lai timi te kha na vun kan ruah te lai. Kha si salo mati sia cun kawi tluak update vun kan tuah piak ta lo. Se kan i lawm. Tunai kha 34 tiang ka rak chim e. Atu a von lut mi 35 nak in ka von thok lai. Ramthang Bawi Cawbuk dollar 100 aa khawng dengmi caah Bawi Uk dollar 50, Ngun Ceu Thang dollar 50, Michael Haupi dollar 100, Biak Ceu dollar 50, Van Lal Van Lal ma si Van Lian ma si I le L kha a ngan a ṭial la khan kan palh sual ahcun van kan ngaithiam u. Dollar 100, Chermang Par dollar 50, Min chim lo Phaikhua dollar 70, Henry Zaceu Family Cinkhua dollar 100, Khamh Tui Aibur dollar 100, Min chim lo Phaikhua dollar 30, CS laksawng ti kan i lawm. A hlei in CS laksawng nan van chuahmi kan i lawm. Cun Thang Air Family Zephai dollar 200, Abu Hakha Dawrhlun dollar 200, Kilian dollar 50, Yang Thi Fom dollar 100, Bawi Sung Thawng dollar 50 kan i lawm tuk tinak kan van beng hna usih. A donghnak dollar 50 ka timi nambat 50 nak bak ah dollar 50 a vong se at mak taktak se kan i lawm tuk nan zapi cung kha kha. Tha diam, tha diam. Kha Pu Zo nih atu a biapi taktak mi anih hi kan chim cang. International politics zong a cuan thiam bak mi si. Cun national politics kan ram chung politics zong a cuan thiam bak mi si. A kan chimh lai. Tuan deuh ka chim bantukin a chim kar ah hin tuzan a zohmi minung thong hnih kan phan. Kan si-et upatnak he siah kan pa ka hin zotung hmung upatnak si zongah Mission David a kal cangmi aa thawkmi dirkamhnak ding caah kutsamh cio usih tuzan. Kan zapi te kan min i tel seh a tlawmtam kan ti lo. 70 rak pemi zong nan um, 50 rak pemi zong nan um. 40 rak pemi zong nan um. Rak rawng dih usih kan zapi ten. Upatnak peknak ding, Tha kan i pek ko hna CDF Hakha. Online biachim le holh rel tuk tek ah nan tha chia hlah u. Tinak dingah ka hin nan tu rak sam cio. Kha si selaw ka hin Pu Zo nangmah caan ka vun in pek. Pu Thawng ka lawm. Na ka halmi lei kha ka kal hlan ah atu i kan president Pu Siang nih a vun chimmi kong kha tlawmpal te vun hrilhfiah deuh kha ka duh. Kum thar ahcun 2026 ahcun cucu nanmah nan ruah ding in ka chimmi si cun hmailei zong ah caan nan ngei deuh tikah ṭhuṭinak zong ngei kho te u selaw kan president zong kha kan chawnh te lai. Tahchunhnak ah Hakha i inntung a bunhmi tuzaan ah phaisa a thawhmi zephai kha ka theihmi pakhat kha Hakha inntung bunhmi an si ko cu. Hika hin khoika dah phaisa an thawh ti ahcun CDF Zophei ah phaisa an thawh cu. Zephai khuami mu Thantlang peng Zaiphai khuami an chuahkehnak si nai an inntung bunhnak cu tu Hakha si cang. I kei ka hmuh kei ka ruah ning ahcun Hakha i inntung bunhmi vialte kha cu mincin la dih u law CDF Hakha phaisa an thawh ding si. Ah, vei ah kan thawhkehnak Zephai pe si cu an ti si le thawh ṭhiamṭhiam ko hna seh CDF Zophei ah. Khatakhan Hakha i inntung bunhmi vialte kha mincin kha lak khawh i ramleng ummi vialte kha mah khakha kei cu khaka lei kha ke vun kan kalpi u law zeicahtiah nihin kan Hakha hi uh, kan zapi Hakha a si i cun Hakha inntung kan bunh lo zong hmanh ah Hakha inntung bunh khawh lomi zong nih Hakha cu kan khualipi a si. Cucaah cun kan zuan hnawh awk a si ti kha kha vun, vun chap ṭhan kha ka duh. Pu Thawng na ka halmi kha Hakha, Hakha CDF lei phaisa thawh lawng ka, ka thluak ah cu um hi ka vun philh deng rua ka ti. Atu thongtlami hna a chuak hnga maw mi ong hlei na ti na ka ti ma kha zeitin dah si ka a vun ka zaangfahnak in vun ka nolh piak ṭhan tuah a toinak in leh lai. Fiangnak toifiang in ka vun chim lai mu. Oh. Min Aung Hlaing nih election a tuah cang. Mm. Zeitindah a kal lai timi hi vawleipi nih an cuanh. Mm. Ramchung zong nih kan cuanh ve. Keimah zong nih ka cuanh bak ve. A cheu nih thongtla chuah hna lai i Aung San Suu Kyi zong international interest mi si a chuah lai tiah micheu zong nih an chim pah cio. Hi tikah hriamtlai pawl zong hi an lotlau kho men. Tahchunhnak ah thongtla pawl zeimawzat a chuah hna si ahcun ya na kawi nan tuah kho lo. Ti bantuk international pressure pawl, community pressure kha ra lai maw? Ti bantuk hrawnghrang kha a um. A cheu nih cun a si men lai lo. Hriamtlai hi zeitim hen a dong kho ti lo. A ṭhawng chin cang lai zei ruang NUG in um cang. Ti bantuk zong kha um ve hoi. Cucu te cu nangmah na hmuh ning vun kan hrawmh ve lo tiah. Uh, Mi Aung Hlaing nih atu ah election a tuahmi cu a fiang, a fiang ko cu. Amah i a nawlngeihnak a ṭhawn chinchin ding kha si ko. Thaizing ah uh, January thla a tuah rih lai i atu cun March thla lei ahcun a uniform kha mah kha a chiah lai i mah cucun vei he taipung he khan a chuak te lai president kha a si te ko lai. Thil thar a si lo cu. U Ne Win nih a rak tuah cang cu. Tan Sui nih a rak tuah cang cu. An tuah ciami lawng te kha si ko. Cucaah cun US i Congress i vei ah House i an chairperson hi Yang Kim nih zeitin a ti si ahcun hi election hi cu atu yong lile hrokhol tuahmi a phi zong e a chuak cangmi si ko e ti cu a hman taktak cu USDP nih a tei lai ti thak cu khuaruahhar a si lo cu a tuahmi cu mu mah kha si ko okay cucaah cun dakaw tahchunhnak ah 2015 zong kha nation versus fire si e i chawn u an ti cu Kachin nih an ti lengmang mi cu kum 18 chung kan i chawn cang i politics taktak kha a kan ceihpi duh lo ve an ti cu. A donghnak ahcun vea border kha dah dah an ser hna cu mu. Atu atu min a thumi hna zong khi 2015 in min a thumi hna zong atu cu kha an duh ti lo cu. Mah kha si i a biapi bik a biapi bikmi cu Min Aung Hlaing cu meithal thazaang in a tlaihmi a si tikah meithal in tei hau. Mah kha a biapi tuk. I kanmah i Chinland Council zong hi kan i bak a hau. Atu zong ah CS a chimmi ka duh ngaingai. CB zong he khi khi hmunkhat kan um khawh lo zong hmanh ah coordination ṭuanṭinak kha mah kha kawl hau. Mah kha si Min Aung Hlaing teinak ding caah cun meithal tha zong kan ngeih hau. Cu zong ah cun atu ah CDF Hakha a ṭhawn lo ahcun CC ṭhawng kho hlei lai lo. Kei cu cu ka zumh cu. Federal umtu ning zong cu cu si cu. Local a ṭhawn lawng ah dakaw state level a ṭhawng lai i state level a ṭhawn lo lawng ah dakaw Naypyidaw lei zong cu hmailei a ṭhawng te lai. Mah kha federal umtu ning zong cu si. Cucaah cun kei cu vei ah Aung San Suu Kyi va chuah zong ah international community an hrut lo. US hi ka khuaruah bak an thei taktak. Hluttaw a si ah State Department lebang cu expert lawng te an hlan hna cu mu. An thei tuk. Daw Aung San Suu Kyi va chuah zong ah khi zeihmanh chuak hlei lo i amah Mi Aung Hlaing zong a lung ṭhum lai lo ka kan fian awk si. A lung a lung ṭhumnak ding cu e Naypyidaw a naih cang. Hi an ka thlongh cang lai hi ti meithal thazang in pressure kha pek lawnglawng ah khan cabuai cungah a ra lai i a hmanmi bia a chim lai. Culo ah kha cun khi a hlen lengmang a hlen lengmang ko lai i atu ah kum 70 reng lo kha an uk cang khaning an kalpi ko lai. So kei cu Taluk le Russia tu nih cun a dirkamh lengmang ko lai. Cu ve bantukin kanmah ram chung ummi CDF kha a ṭhawn a hau i CNA zong a ṭhawn a hau i Chinland Council zong a ṭhawn a hau i atu ah si khawh si ICBC zong an ṭhawn a hau i atu Kawlram pumpuluk pi i atu NUG zong si ah meithal a tlaimi vialte kha a ṭhawn a hau. Kei cu mah cu ka hmuh ning si ko. Thailand ah kum nga reng lo ka um cu NCA 2013 i 2015 tiang ka um NCA hnu zong ka um i khi ka tuak lengmang ka cuanh lengmang tikah hin meithal tha zong ṭhawn a hau. Cucaah uh, Pu Thawng naite i US Congress ah hluttaw ah biachimnak kan tuah ah khan kannih hi hluttaw bak ah US i Congress bak ah biaruah Kawlram kong biaruahnak kha congressional briefing kan tuah mak ah khan CRPH i an okatha U Aung Cing bia chimmi kha nan thei ko lai DVB nih US ah hin atu ah Daw Aung San Suu Kyi chan ah kha 1 billion billion cu million lawngte thongkhat a si cu mu million lawngte ka thongkhat pi hi US dollar pi hi um ko Daw Aung San Suu Kyi te nan rak chia Min Aung Hlaing nih ana ting cang ka khan lak an i tim Min Aung Hlaing te nih cutikah President Biden a chan lio pi kha si President Biden nih ei lak la hlah u ti ma kha ka executive order kha a nawl kha chuah cutikah an an chuah kho ti lo ma pi kha tu um ko cucaah cun CRPH i ong cing nih timi cu kha Hluttaw Congress nanmah nih hin hnatlaknak tuah u 1 billion hi kan tuak ning ahcun i interest atu hi 200 million hrawng si lai. Cu tikah million i 1200 hi an kan chuahpiak a si ahcun kan tei bak lai. Cucu cu cun uh, naite zong ah khan Irrawaddy ah kei ka hawipa he article kan tial. Cu ahcun kan tialmi cu US acozah bawmhnak pi hi Kachin sin ah phak a hau kan ti. Chin sin ah phak a hau ve kan ti India lei in. Cun Zakhain zong cu tel lo an ṭha lo. Zakhain sin zong a phak hau kan ti. US cozah bawmhnak pi hi mu. Mah cu cu si i kannih kan kan cuanh ning kan ruahnak a si atu zong hi zeitindah President Trump nih a ruat te hnga? Mah khakha Ting thong khat ningpi kha cu a duh lo khawh men a poi lo. Million ting ka ti million 500 plus interest a to 200 million 700 hi rak kan pe selaw cuticun nichuah lei le Thailand ramri le ummi siseh khi Taluk ramri le Northern Shan State siseh Kachin siseh kanmah a biapi bik India le hin Chin le hi tampi lut kho selaw zeicahtiah kanmah Chin i biapi ngai nak cu tu khi Chin khan ko Magway le Sagaing khi kal cu mu Magway le Sagaing khi a va kal i Mandalay va phan cu Naypyidaw naih kha ko biapi cu tu cu Naypyidaw lak khawh nak ding kha. Cucaah cun 2026 i kan nih Washington DC kan i hmaithlak mi cu amah 1 billion pi kha President Trump nih hin rak kan pe. Na phaisa si lo hi, na phaisa kan i hal lo hi, kan phaisa kan i hal hi kha kha. Cucu kan i hmaithlak mi a si i um, kei cu uh, kha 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 um ah khan cun meithal kha ralkap thazaang ṭhawnter hi biapi. Ralkap thazaang in pressure hi mi online pek lo ahhin cun a kan hlen lengmang ko lai, kan hlen lengmang ko lai. Hlen kha an thiam tuk ve cu. Cucaah CDF Hakha a ṭhawn a hau. Kan bia le kir ko usih. 2026 ahcun patak tein Khrihfabu zong nih khua ruat tuah usih. Cun a pengtlang zong nih khua ruat usih. Keimah hi Zophei peng ka si ee, keimah hi Senthang ka si ee, kei hi Mindat ka si ti hlah usih. Hakha inn tung nan bunh cang si ahcun Hakha nan si. Nan thawh hau. Kan thawh cio hau. Kan khualipi a si. Khaka lei tu kha kei cu ka thinlung ko hi. Pu Thawng meithal thazang ṭhawn a hau. Siseh. Telo cu a lung ṭhum lai lo hi pa hi. A lung ṭhum lai lo. Cuti si ahcun kan hriamtlai pawl hna nih thimmi withdrawal son si rua te ka ruah ka palh lo ahcun hriam cu hriam in kan daihter lai timi kha a hmaan ko. Na tongtet ning ah. A ruang cu Laimi ah nangmah zong bochanmi na si. International politics tampi thei bakmi na si. Tu kan Congress tiang umtu nih zong halmi na si. Tuzan rak kan zohtu vialte zong nih hin zeitin nan ruah cu ka thei lo natin 99% nih cun nan cohlan lai ti ka zumh. Kha zeisihmanh ah vun pe ko. Pu Thawng pakhat te ka pe ta lai mu. Paurong zong ah ka chim i US i a lungput cu nan thei ko hi. Mah le mah aa bawmmi lawnglawng kha bawmh a duh hna cu. Kanmah nih kan ṭuan a hau cu. President Trump le bang cu nan theih ko a khuaruah ning hi business a si tikah a smart tuk cu President Trump hi mu a smart tuk cu. Kanmah nih kan tuah ṭung lo ah khan cun kan phaisa si ko zong ah kan chuah kan chuah piak duh lai lo. Cucaah cun kum thar ah cun tu hi State Department ah kei cu ka chim colh lai cu CDF Hakha nih an tu ko ko hi an thei ko cang bu zong hmanh ah mu kan ṭuan ko kan tuah ko hi sanai kan phaisa 1 billion kha rak kan pe law ti kha biapi kan thawh ve hau cu kan ṭuan a hau cu. Cun a biapi bikmi cu ralzam in a rami le bang nih maw ka nu Mi Aung Hlaing ka duh lo, ralkap ka duh lo ti i ralzam i US a phanmi le bang nih thawh lo le bang ahcun atu lio rela tam he hin mu rela cun nan lung piang piang lo ka thei lo. Rela hrang tuk cu tu hi. Kha kha rela kha nan inn kip ah ra selaw CDF Hakha phaisa thawh lo lu mei kha cu an tlaih hna ahkhan cun nan chim ding hi a tlawm ngai te lai. Mah cu a kan ṭhihphaih ti hlah u. Kha bia ka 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 bia ka bia ka bia sau rua ka ti. Siseh ṭha diam ṭha tuk ṭha tuk. I kanmah lei zong bawmh awk a ṭhami evidence hmanthlak tete document kan ralbawi nih ngeih dih. Ka hin kan pusiang he vai ah kan i ti khawhmi hna um sual ahcun cu bantuk tete hna zong kan si khawh chung kan rak i zuam ve lai. Na vun chimmi ṭha tuk. State Department tete na kan link tawnmi na link tawnmi cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Kha cu ti sia cun kan team chungin tawm tete biahal ding a duhmi hna nan um sia khan cun caan ka vun on ta ṭhan lai. Cun kan CS zong kha biachim dingmi hna a ngei rih si ahcun caan kan vun pe ta lai. Biahal ding tete tawifiang tete tu khan vun i hal u si mu. Tuzan hi an biachim hi ngaih nuam tuk. Nan vai ah khi kan team zong nih vun fian awk ah nan theih dih cang. E, political lai perspective in cun zeiti hmanh in kan pa Zo Tum Hmung hi tluk awk ṭha mi si lo. CS atu hi CS zong hi vun zoh ulaw a biachim a holh rel mipi a kan ṭhithruai dan a cawlcangh dan vialte atu ah nan vun theih mi si thil umtu ning a lungput nan hmuh. Cucaah khan toifiang toifiang te khan vun hal ulaw a leh dan zong an vun thiam rua te ka ruah kha ka thim chung in caan ka vun in pek ta hna. Update pakhat pahnih te ka vun tuah ta lai mu. Siseh siseh. Tak lo. Pu Van Ṭhat Thawng dollar 50 na rak rawnmi kan hmuh kan i lawm timi kha van chim ka duh Pu Van Ṭhat Thawng. Cun a pahnihnak ah hika hin tlangval Za Cung si Hakha Cawbuk sang ummi si a hmasa zan khat nak kan au nak kan dollar 600 bak rak rawn mu i tu zan hi hliam a tuarmi hna ca tiah title dang tein a rak rawn ṭhan i nai ah Mission David ah an theih dih mi khi si. Tuchan ahcun te online khan a kai dih cang i kan ralkap hna aa hliammi hna caah tiah dollar 260 a rak rawn ṭhan kan i lawm tuk timi kha chim ka duh. I cu he pehpar in hika in Australia kan napa June amang zong nih khan a usiang ka sia har ve ko si kho thawk in ka rin ap pi ve hna lai tiah kan ti amah cung zong kha kan i lawm timi kha chim ka duh i GoFundMe kha page ah khan kan rak tar i mah zong khan tuzan ah pe manh lomi aa relrem rih lomi kha rak pek khawh peng si kan zel he GoFundMe he kan tar chih ko timi te kha tlawmpal te van chap ka duhmi si. Cun a karlak ah thaizing hi CDF Hakha Battalion 4 in kan BG a rak thu rih lai. Special bak si atu lio raldohnak ah strategy tak tein a suimi planner kan ti lai cu ti thaizing a rak thu rih lai i thaizing zong a rak kan zoh rih ko timi te zong ka vun som hna karlak ah cawng ya ka vun lut pah lai ka lawm tuk kha. Ka siseh. Kan thim chung in biatawi hal ding. Putawk ta na ngei lai maw? Ka ngei lo, ka ngei lo ko set nga. Seh. John um ti maw? Lo, an chimmi kha ṭha tuk. Pu Kep tam maw? Hoi lo, anmah nih kan vun chim ko hna seh. CS de tlang Siseh kha cuti sia cun CS nangmah caan kan vun i pe lai i nangmah nih na siaherhmi tlangkawm pah bantuk deng zong in vun kan kalpi pah law cun hal chap awk tete um si le kan vun in hal chap pah ṭhan te lai i Cu chungah khan atu hi nan vun rawn cio i 50 rak rawngmi nan um, 30 rak rawngmi zong nan um. I 30 hi a tlawm bik kan ti nain 40 zong hi a tlawm tiah kan ti nain tuzan ah nan min a rak langhmi kha kan duhmi si. I nan min a rak lang dih. Tuzan ah kan min langhter dih to seh a rak kan zohtu vialte kan min lang cio seh. I mah te kha ka vun nolh ṭhan duh. I kha siseh law mati sia cun um ti lo sia cun ka han CS sinah caan kan pe lai i cu dih cun kan pu zo sin lei khan kan vun lan ṭhan te lai i kha CS nangmah caan siseh law nangmah sarem ning caan vun hmang law cu dih cun pu zo lei kan kal ṭhan lai. Siseh, lunglawmhnak tampi ka ngei ṭhan. Ka hmun ah a kan telpimi, a kan telpitu ka han pu ka pa Zo Tum Hmung zong na cungah kan i lawm tuk hringhran. Laimi nih kan bochanmi kan pa si. Ton cu kan i tong bal lo natein phone kan hman ri te hin online a vun lar ling te hin ka vun in hngalhmi na si. Na cung zongah na kan telpi khawh ca lunglawmhnak tampi ka ngei ti te zong kha ka hmun vun langhter ta ka duh i ka hin NA kan hruaitu kan pa le kan u le nan cung zong ah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha vun langhter ṭhan ka vun duhmi a si. A tampi chim awk ka ngei ti lo, kan vun chim pah dih cang ko i hmailei kan kalnak zong ah hin atu i kan chimmi pakhat le pakhat i soiselnak le i thangchiatnak CDF Hakha thangchiatnak CNA thangchiatnak le ke a phun zakip thangchiatnak khi ho paoh nih ngol cio usih law ruahnak tu khi i cheu hna usih. Cun in keimah zong hi Facebook zong ka hmang, Signal zong ka hmang, Telegram zong ka hmang, Instagram zong ka hmang ko. Ka hman dih ko atu social vei le pawl hi. Pehtlaih nan ka duh cun ka pehtlai law thil sining hi ṭha tein rak ka hal u ti kha ka duh. Ka hin Chinland Club kan pale nan si zongah cun in CDF phu dangdang i kan pale nan si zongah khi kan dirpi mi lawng kha pehtlaih si loin khan kan dir tangka chawva in kan dir nan kan dirkamh lo zong khan ruahnak he rak kan cheu ve ko u ruahnak khi kan hal u law kan tuahmi thil zong hin a si tak maw si tak lo ti hi kan hal u kan chawn u. Mi chia ngaingai cu kan si lo. Ṭha tein mi a chawn ve mi kan si ko. Ṭha tein mi a let ve mi kan si ko. Cucaah cun kan president si zongah kan maka si zong kan GS si zongah ṭha te hin Laimi le Laimi Laimi Chinmi chung hmanh ah Laimi kan si. Lungthin put ṭhami kan si ko. Lungthin put chia ngeimi hohmanh kan um lo ti kha nan theih dih cia bantukin pakhat le pakhat thawng hi al hna usih law thil dik thil hmaan hi ṭial colh lengmang hna usih law thil dik lo a simi hi hrial khawh i zuam cio hna usih. Ti kha chim ka duh. Theih taktak huaha loin kan ṭial cio, kan chim cio, kan tuah dih cio tikah nihin ni ah buai le bai he a si. Kannih cu kan i ready ciami si ko. Mission David kan tuah lai i kan tei si le zapi an i lawm lai. Kan tei deuh lo si le thang a kan chiat lai, a kan sik lai, nan i palh an kan ti lai ti kha kan i ready tukmi si ko. Ral tuk cu cucu a si awk zong kha si fawnmi kha si ko i cunin Mission David kan ti lai kan tuk lai kan mah kan lar lai ti kha cucu nan ruah ning cio kha hei ruat ko law kan nih nih kha kan lungput si lo. Kan tuk i kan tei sala CC min kha si ṭhiamṭhiam ko lai. CC nih aa lawmhpi ṭhiamṭhiam ve dingmi khi si ko. I Hakha lawng kha kan si hrimhrim lo. Ti zong kha ka hmun ah vun langhter chih ka vun duhmi si. A bik tein CC hi zei ruang dah lung aa rual khawh lo hei ti hrawnghrang le CC hi zei ruang dah ral nan tuk ṭi khawh lo hei ti hrawnghrang le vai kha phun tampi kha um i kan tu ṭi ko. Kan lung zong aa rual ko. Natein ral kan tuk ah phu kan tam kan tlawm deuh le comment a tluang deuh ve phu kan tam deuh si le comment zong kha vun i harh deuh ve hei ti bantuk kha si te zong cu ho paoh ten ruah thiam i zuam cio si law a bik in kan pa le kan pu le CNA CNF Chinland Council chung zong ah kan hruaitu bik an si cunin dothlennak zong a kum caan saupi rak tuah ciami an si kan in upat hna kan in bochan hna hmailei zong ah plan tampi kan chiah piak u nanmah lila nih kanmah te rinh si loin kanmah plan suaimi lawng si loin khan hitin hitin a si timi plan kha kan chiahpiak ulaw kan hruai ulaw ti zong kha ka hmun ah vun chim ka duhmi si Chinland Club kan kan pa le zong mu ho paoh kha kan in bochan hna si tiah kha nih kan in bochan dih hna chaw le va lei zong kan in bochan hna thlacamnak lei zong kan in bochan hna strategy si zong ah cunin tactics si zong ah kan in bochan hna kanmah lawng nih kan tuah khawhmi hrimhrim si lo Kannih raltuk zong a thiammi kan si lo. Zapi nih nan ruahnak, nan tactic, nan strategy rak chuah cio u. Kan funtom lai, ral kan tu lengmang lai. I kan chim lengmang mi si na natin kan ka nolh ṭhan mi si. Kanmah lawng nih biuha kan thiam lo. Kannih cu keimah pumpak zong dothlennak ah aa tel belmi ka si lo. Cunin ral zong a tu balmi ka si lo. Meithal AK zong a hmu balmi ka si lo. M4 zong a hmu balmi ka si lo. Lai meithal taktak te a hmu balmi te khi ka si. Zei ral tuk zong a thiammi kan si lo. Kan rianṭuanmi nih le kan siangkaimi nih BTH kan kai i BTH kan din pastor ṭuanmi kan si. Raltuk a thiammi kan si lo. Cucaah cun nan ruahnak rak chuah cio. Nan sining nan ruahnak le nan thiamnak vialte rak chuah dih rak kan chim u. Mak kan ra kan tuk le nan kan chim duh lo sile nan mah rau nan mah nih kan hruai kan hruai ko. Zeihmanh poinak um lo. Nan kan chimh duh sile chimh in kan chim u. Nan kan chimh duh lo sile rak ra u. Nan kan hruai lai. A poimi pakhat hmanh um lo. Maka te kha biacah kan duhmi hna a si. Kan thiam hnih khat chut tein dothlennak lungput a ngei i nunnak pakhat te ngei i nunnak pakhat te thap in dothlennak a tuahmi kan si. Cucu nan dihlak kan theihter kan duhmi hna a si. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Cu vial siseh. Siseh kan i lawm, kan i lawm. Siat. E kha mati siat cun ka hin kan pa Zo Tum Hung sinah biacah bantuk si zongah ra laimi CDF Hakha siaherh bia si zongah atu kan chimmi chung zongin tlangkawm awk si zongah nangmah caan kan i pek lai i cu dih cun kan caan kha herh ningin kharnak lei pang ah kan vun lut te lai. Sa nangmah caan si selaw. Ka bia a hmasa lei kha kir ning law atu i CDF Hakha nih 266 Battalion nan tukmi hi military ralkap lei ralkahnak le mit in cun kei cu ka cuan kho lo. Sinain politics political perspective in ka cuan tikah cun a hman a. a dik, a caan zong a si. Zeicahtiah thimnak pi a tuahmi kha nan dohmi a si. Hi nunnak a pemi an um, ka upat hna. Ka tupa zong ka upat, a dang zong ka upat hna. Hliamtuarmi kan i upat hna. CS nang zong kan i upat. Ho paoh hruaitu vialte kan i upat hna ti kha kha nawl ṭhan ka duh. Cun nan mission belte kha mission failed timi a si lo ka ti kha mu. Nan mission hi a tlamtling lo ka ti lo. Amah belte nan mission hi not accomplished. Nan rian hi aa lim rih lo. Aa lim rih lo. Kha kha kha. Accomplished timi le fail timi ha aa dang. A tlam cu a tling politically zong in. Zeicahtiah thimnak kha a tlamtling lo. Mah cu si i kha nan lo bantu kha zeitindah hmailei ah nan kan kalpi lai? A kan hruaitu nanmah nan si. Kum li kum nga experience nan ngei cang. Khakha si kan i bochan hna. Cun nan mission hrim kha a min an pek mission David hrim kha a ṭha a ṭha tuk i khakha kum thar lei ah hin 2026 cu thaizing tu si cang lai i khakha zeitindah aa lim rih lomi kha zeitindah nan kan kalpi rih lai ti kha kha a biapi i cun Rianṭuan tikah nan theih bantukin atu ah CC kan ngeih tikah CC he zeitindah hmunkhat te ah coordination te kan ṭuanṭi lai. A dang a dang ummi ICNCC, CB zong siseh, cun a dang a dangdang zong he khan zeitindah kan ṭuanṭi lai timi kha cu nan ruah ciami si ko lai ti kha kha ka zumh. CS Bible siang na kaimi na si, pastor zong ṭuanmi na si. Kei zong hi na ka theih bantukin Bible sianginn a kaimi ka si. Kan nu zong hi na theih kho men, ani Hakha ṭhang ve mi si. Khatu kha cu nidang ah chim te usalaw. Cun kan president zong hi cuti ṭhiamṭhiam Bible sianginn a kaimi si. Zei ruangah dah hi dothlennak kan i tel? CS. Oh. Zeicahtiah cun kan dohmi a ral hi ho dah si? Kan i fiang. I US i atu a kum thar lei ah zeitindah Kawlram a tuah te lai timi atu i online i scam ciaphianh kong pawl kha pawl kha cu vei ah Pu Thawng hmai lei ah caan kan ngeih si ahcun kan chim te lai mu. Hi atu kanmah BRI nih kan i hmaithlak bikmi hi Khrihfa a kan hremmi kong si. Kan website zol ca kan tial kan tial i Khrihfa a kan hremmi hi crimes against a si war crimes a si kan ti. Vawlei cung i ral hi a buar cucaah cu mi online hi President Trump tong cang law kan ti. Cucu zeitindah tuah khawh nan kan ti lai a toinak in cun nizan ti ni ah aa thoi Nigeria Khrihfa a hrem hna i a tuah hmasa mi cu CPC an ti country of particular concern an ti upadi ning tein US i acozah nih 1998 ah International Religious Freedom Act upadi pen ngei cang mah ning kha an tuahmi kha si i atu ah khan kan theih ko kha ta Nigeria i ISIS pawl cu Khrihfa hrem hna ti bawm i thlak ko hna cu phomh ko hna kei cu ka ti pa President Trump nih hin khi bom tiang tiang hi a thlak a hau lo tlawmpal te vun hro tuah seh law ka ti ko ai Khrihfa na hrem na Aung San Suu thong in an chiah li le hrahrol in hitin a tuah na zia thin ti selaw amah nih a chim lo zong hmanh ah khin atu a spokesperson a ho an ti cu nu nu khi ha nih voi hnih voi thum hrawng hun chim selaw a thinphang lai ka ti ko cu ma cu cu si i kan dohmi ho dah si kan i Bible sian kai mi nih hin zei ruang ah dothlennak ah kan um zeidah kan tuah kan ral hi ho dah si Kansas City ah khan Pastor Bible cawnpiaknak a um. Cuka cun Reverend Dr. Cung Lian Hup an sawm i kei zong can toi te caan an ka pek ve. Cuka cun Reverend Dr. Cung Lian Hup kha bia ka hal zapi hmai ah. Mi Aung Hlaing hi aho dah si e ka ti. A ka lehmi cu Satan a si ka ti. Ah, na thiam tuk ka ti. Kut an beng dih. CS Min Aung Hlaing hi kei cu Satan a ka hmuh cu. Nihin ni ah Reverend Dr. Cung Lian Hup cu kanmah Hakha Thantlang lei ahcun Sakola kan ngei chunhmi a si. Amah hlei hom an um lo. Reverend Dr. Samuel Ngun Ling nih nizan ti ni a kan liam tak cang. A nau le cu an um e. Mi Aung Hlaing cu e Satan a si e ti. Cucu nihin ah dinlonak kan ram ah a kalpitu kha kan dohmi a si i Power duh le minthan duh a si lo. Mah khakha kan dohmi hi si ho dah si, kan ral hi si ho dah si, Satan dakaw si ti khakha mah khakha chim ka duh. Cun a donghnak ah Bible ca ka duh ngaimi pakhat ka rel ta lai. Cucu Amos A ngan panga a hme 29. Amos a ngan panga a hme 29. Sihmanhsehlaw biading kha ti bantukin luanter u law dinnak kha a cat lomi tiva bantukin luanter camcin ko u. Pathian nih kan miphun caah thluachuahnak pek selaw Pathian nih CDF hi umpi selaw Pathian nih kan ram hi luatter cang selaw Pathian nih USA hi thluachuah pe seh tampi ka lawm. Ṭha tuk kan i lawm. Kha cuti si ahcun ka hin a kan zohmi tua thongkhat le zathum leng nan tang nan tang. Tuzan bia kan i ruahmi hna a ngaih nuam tuk. Tuzan ngaihchiah rak chawva rak thlumi hna nan min rel a nuam tuk. Hi tining te kan ṭan ahcun ral kan tei khawh ko. Kan ralbawi hna hi an chimh ngai chung ko hna usih. Cozah thar kan i ser hlan CNA, Chinland Council, CDF vialte tal in an nawl zung cul ko hna usih. Ralhrang uknak kan al lai, kanmah le kanmah nawl kan i zul lai. Cuticun kan thawk lai. Tuzan an kan chimhmi si. Kan pale tu Pu Zo Tum Hmung bantuk ruahnak cheuh ding, ruahnak hal ding Laimi kan pale pafim tampi an um. Cuticun kal kan hlang hna lai. Miphun pakhat a nun khawhnak ding caah, a diar khawhnak ding caah tuzan an pahnih an kan chimhmi an a tling. A kan zohtu vialte mi van ṭha nan si. Kanmah zong tuzan i rungtang team vialte NA supporter vialte zong kan i lawm. Nan pahnih bia kan theih in kan thadam. Kan Chin rampi khua kan cuanh thiam. Nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Ka koi tluang update caan ka vun in pe ta lai chikhat. Siseh kan i lawm. Zan dang ah cun atu ahcun kan di cang nain tuzan ka pasarih in kan rak thawk kha mipi nih nan van kan phiah piak lo ding kha vun kan duna vung dih cang lai te ruahchannak ka ngei. Atu sawm nga nakin a tang hrawng a phaisa a van kua mi kan uar mi na cu nan khua min bak nan van ṭia ngam mi kha kei cu ka uar mi si. Cucaah cun phaisa nan pek ah khua min i langhter ko si ti kha van sawm na kan duh hna. 50 tiang ka rak tuah e 50 khat in ka van peh lai. Mung Ling Vung Vuangtu dollar 100, Ni Ceu Hakha Farrawn dollar 100, Cung Mang Dauchim dollar 100, Uk Ling Thang Hniarlawn dollar 50, Van Si Lian dollar 100 CS laksawng kan i lawm. Cawn Cawn Lian Congthia dollar 100, Thawng Ṭhi Cung dollar 50, Zing Thang dollar 100, Hram Thang dollar 100, Bawi Tin Lian dollar 100, Biak Tin Kham dollar 100 siat laksawng nan ti. Kan i lawm tuk hringhran. Tuzan a pekchanhnak lei in zaanghlei rak cawimi nan zapi te cungah kan i lawm cun pe kan duh rihmi cu phaisa kan pek tikah khan a phaisa nak khan nan thinlung e nan kan ṭanpimi Hakha kan dirkamhnak CDF Hakha kan ṭanpinak kha kan langhtermi hrimhrim khi thazaang tuk a rak si. Cucaah cun atu zan lawng si lo thaizan zongah kan von peh ṭhan lai. Cunin nan min tete update kha atu zan ah zan te hna rak lut chepmi kan thah hnu rak lut chepmi tete um tawn tikah khin kan von update khawh lomi tete zong kha um kha zong kha cazin ṭha tein um Thaizan ah khan a herh si cun kan van nolh te lengmang lai maw? Tuzan lutmi kha thaizan a herh si cun a dongh leinak te kha kan van nolh te ṭhan lengmang lai. Petu, pechantu vialte nan zapi te cungah kan i lawm tuk hringhran ti te kha van chim tak ka duh ve tampi ka lawm. Kha siseh kan i lawm. Kan caan a tlai caah bia tam kan chim ti lai lo. I kan ṭhim chungin lunglawmhnak biachim ka share bak ko a timi cu minute pathum caan ka vun pe hna lai minung phat ah. Minute pathum cung leng nan ti cun ka mi bak lai. Zan chan ah hi bantuk in Tare pa moi pa si ta seh Henry. Pa moi pa kha nang hlan deuh si. Pu Kep. Vai se tu zan kha cu kan ka hin Pu Zo Tum Hmung le ka hin kan CS an vun ṭhut caah khan kanmah kha bia kha kan zong kha kan vun chim lo i zeisihmanh ah tuzan ṭhumi kha sin ah khan lunglawmhnak bia vun chim ka duh i zeisihmanh ah tuzan a kan ṭhutpimi nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei ti kha vun chim ka duh. A hlei in CS le Kahin Pu Zo Tum Hmung nan cungah kan i lawm tuk timi kha a hlei tein vun langhter ka duhmi si. Kahin CS hi raltuk lio, a ngaihchiat lio, a lungkuai lio, khua zeihmanh a ruah khawh lo lio, a pih dih lio, a zohmi thil paoh kha a pih dih lio, a ngaihchiat tuk lio ah hi bantukin hika tlang aunak zong ah hin a vun kan ṭhutpi i a cung hrimhrim ah kan i lawm tuk timi kha vun chim ka duh i Pathian tu nih thluachuahnak in pe hna selaw lam in hruai ko hna seh. Kan ralkap CDF Hakha upatnak kan in pek hna. A nungmi siseh, a kan liamtakmi siseh, nan zate hika i NA sport team hin upatnak sang bik kan in pek hna. Kan in dirkamh ko hna. Thih nun ruat loin nan caah rian kan rak ṭuan ko ti zong kha theihternak ah vun chim ka duhmi si. Siseh, tampi ka lawm. Mr. Henry. Siseh, tam chim ding tampi um lo tuzan caan ah CS kha lungthiang tein le fiang tein mipi sinah ralṭha tein thawng na kan thanhmi cung kan i lawm e. Hmailei zongah hi bantuk ralṭhami a thinlung phorh ṭhami dinnak a ṭanhmi he Pathian nih nun saunak pe hna seh law hruaitu nan si bantukin nan i hruainak Pathian nih lam in hruai zungzal ko hna seh timi kha na sinah lawmhnak biachim ka duh i hika hin Pu Zo Tum Hmung zong Bible zong ṭha te dihmi si mah hi Serampore ah siang kaimi si. Cun Laimi hna nih na ngai kan seh kan seh un sa hlan ah kan ti ko lai. Anih cu biatak tein political lei rak cawlcang cangmi si. A tuanbia hi cu amah nih chim selaw chim cawk lo khi si kanmah nih tampi kha va chim hau lo e. Tuzan caan ah nar kan telpi ni lawm. Tuzan caan lawng si lo en a ra laimi he zeitik ah dah ral kan tei lai le kan sung lai zong kan i thei lo e. Kan tei hlan lo doh a hauh ko cang caah khan kanmah sinah hin na rak kan telpi zungzal nak lai zong kha tuzan kan in sawm e. Tuzan in Hakha CDF ah kan in thim ve kan in thim chih ka hin e nangmah zong na rak kan cohlan nak lai kha kan in sawm e kanmah sin na tel zungzal cang lai timi kha kan zapi te kan kut kan vun benh piak ta hna lai amah zong kan telpi cang lai. Siseh kan i lawm. Keimah tlawmpal ka vun chim ve le. Siseh, seh. Minute pathum cio mu. Ah, minute pahnih lawng si lak cu. Ka hin Laimi nih cun nu chan pa chan kan ti le ma pui chan pu pi le pu chan nih kan hmanmi kan kan nu kan kan nu chan kan pa chan kan pu chan Pu Zo Tung Hmung nih a kan telpi leng ah tuzan ah amah sin bak in ka cawnmi pakhat cu atu ah a cheukhat kan nu le kan pa kan bochan bak hna kan timi nih hmualpho ngai in vai ah an an cahmai le vai tete an kan tarmi cungah a vun chimmi cungah ah hi deuh hi cu aa dawh deuh lo hruaitu kan si ahcun cuti deuh cun hruaitu le hruaitu sinah bia i chawnh ruah ding pei si cu ti a vun chimmi te cungah hin keimah zong hi ruahnak tampi a ka pek ti hi a vun chim ka duh i hi hnu hmailei zongah Hakha te hika hmun hi hin kan cawlcanghnak ah kan nangmah nih rak kan zoh law a herhmi tlangtlak awk um cun hika hin ka kan pa Zo Tung Hmung zong nangmah lawng si loin ka lei a dangdang a ummi kan pa le zong tlangtlak nan duh ahcun atu ah kan CS nih chim bang in khan ka hin hruaitu hi kan lang lengmang ko i phone te zong kan chawn u ca te zong kan kua ti cun rian tuan hna usih. Kan Chin pyine ah kan hmuitinh cu run tla Chin pyine ah ralkap ṭhalo hi kan tei hna ding hi kan rian si ko timi zong kha vun nawl chap zong ka duh i kan biachim kan catialmi tete zong aa palhmi tete a um kho men i a ra laimi ahcun kan remhpiak hram u law timi kha vun chim ka duh. A hlei in tuzan ah a kan tlangtlaktu kan pu Zotung kan pu kan pa Zotung Hmung sinah lunglawmhnak kha a chim cawk lo a rel cawk lo kan ngei timi kha vun chim ka duh alo. Pu Tluang Pu Siang um ti lai maw? Kei cu um lo. La diam. Update um maw? Ko Tluang. Update um ti lo tuzan cu. Okay. Oh, pakhat te Pu Pu Thawng. Mm mm. Vun i tet. A dang kha calopnak bia ka van chim ah kan chimmi kha khat dih te kan pu le bochanmi le kan ralbawi nan cungah upatnak le lawmhnak tampi ngei ti te kha van chim ka duh cun a bik in tuzan ah hika hmun a lang tung lomi chin ah lawmhnak bia van chim ka duhmi cun e kan ngun keng pu cung kha na cung ba kan i lawm tuk ti hi hika hmun te van chim ka duh ma man tuk phaisa rak lutmi tial le vei kha a har takmi rian i manh lo taktak in fel taktak in na van kan ṭial piak khawh caah khan a miphun na dawtnak le na rian tampi lakah retheih a hlei na van kan lak piakmi kha ka van hmuh tikah kaa lawm tuk ti hi hika hmun te van chim ve ka duh. Tuzan a kut put te te ning lo te suingun chawan thazaang rak pemi hna nan zapi te cung kan i lawm tuk. Thaizan tuah kan i tong ṭhan te hna lai. Thaizan ah bia ṭha ṭha thil sining a dang tete tuzan ah kan chim manh lomi kha thaizan ah a thar in kan ngai ṭi ṭhan te hna lai ti van sawm buin kha ka bia ka dongh ter tampi ka lawm. Siseh kan i lawm. Kha ma ti sia cun tuzan a rak kan zohtu vialte nan zapi cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Cun ka hin ngaihchiat chawva CDF Hakha dirkamhnak ding caah aa khongdengmi hna caah nunnak a pemi hna caah a rak pemi vialte Khrihfabu nan siah pumpak nan siah nan cungah lunglawmhnak bia kan chim. Kan dohthlennak atu ah a biapi taktakmi a hmunhma chungah kan lut cang. Kan Hakha khualipi kan ralkap hna zong timhtuahnak hinak ṭhawng chin in ngeih ding an i timhtuah chin lengmang cang, an kan thawkpi cang. Kan Chin rampi chungah hmai kan nor chin a hau. Hmai kan nor lai. Kan ral kan tei khawh kan i zuam lai. Kan Chin rampi mipi nih nan kan duhpiakmi cozah ser khawh kan i zuam hna lai. Kan lungsau hau. Mission pakhat kan luh le cangka operation pakhat ah a zai lengmangmi miphun kan si ahcun Pathian nih ram ṭha kan pe lai lo. Pathian nih miphun ṭha kan ser lai lo. Cucaah cun fianh lengmang, chimh lengmang a haumi mission pakhat luh le cangka piattana phi chin lengmang a haumi miphun kan si lo ding kha tuzan zong ah nan sinah chim ṭhan le nolh ṭhan ka duh. Kan lungsau seh. Kan miphun, kanmah tein khuakhan lairelnak kan ngah dengmang. Kanmah tein kan kong i ceihnak hmunhma kan phan dengmang. Kan lungsau seh timi te kha tuzan ah biacah kan duh hna. A kan zohtu vialte nan cungah kan i lawm. Comment a rak ṭialtu vialte pumpak nan cungah kan i lawm. A chia nan ṭial ah a ṭha nan ṭial ah kan miphun nan si. Kan cohlan. Nan duhnak zeiti lam nan ṭial zongah kan miphun nan si kan cohlan. Hakha khualipi kan si. Miphun kan tling. Kan ralkap hna zong khualipi thinlung put an nei. Ral kan tei ṭi hna lai. Kan zapi te kan donghnak ah kan kut kan thliar lai kan mipi vialte upat pekpaknak ah kan kut kan thliar lai i cuticun kan live kan, kan thah hna lai. Thliar hna usih.